גוט מארגן דינסטאג לפרשת תצוה. אזא צייט מאכט מען שוין אזאלעכע צרות אין חדר און ישיבה? דינסטאג תצוה איז קוים וואס די עולם געדענקט נאך וואס מען לערנט דא, אונז האמיר עס לערנען היינט, דא נישט דא קיין פורים שטיק, דער עולם וויל לערנען. לחיים לחיים. די היינטיגע שיעור אזוי ווי אונז ווייסט מען שוין די לעצטע פאר וואכן, day three למספרם הייסט עס day three, און אין אידיש הייסט עס יום ג' ליום שנכפל בו כי טוב, במילא וועט מען אין דעם טאג איז גע sponsored געווארן שוין אזוי עטליכע וואכן, און א גרויסן דאנק פאר אים, ר' אלי באש! שקויעך אלי באש פון Day Three, אזוי הייסט זיין marketing company, Day Three, דאס איז אויך א מהלך פון זיין marketing, so אויב עטס ווילטס ווייזן פאר אים אז ס'האט געארבעט, גייטס ארויף דארטן אויף זיין עבודה, Day Three, און שיקטס אים אריין א שקויעך און זאגטס אים, איך ווייס נישט, אפשר וועל איך איין טאג דארפן האבן marketing, וועל איך דיך לאזן וויסן, but האסט געטון א גוטן דזשאב. ווייל יעדן Day Three הער איך פון אלי באש, און אלי באש איז ראשי תיבות אלף בית, איינס מיט צוויי צוזאמען איז Day Three. שוין, so דאס איז אלי באש, שקויעך פאר דעם. אויך וועגן די art, די עולם האט אנגעהויבן אריינצושיקן art דא, מען גייט עס מערטשעם מפרסם זיין מער און מער, but קודם איך וויל ווייזן דא וואס אביגדור גליק האט מיך געמאכט דא, בשעת'ן זיצן דא, בשעת מען האט פארגעקוקט די שיעור, וויאזוי קען מען עס זען? עטס זעטס וואס גייט פאר דא? ווער איז דאס? אין שמחה אלא תורה. עס איז א mugshot. so מען גייט דאס אויפהענגען דא אם ירצה השם, עס זאל זיין א שיינע beautiful זאך דא. עס איז אריינגעקומען היינט א art פון א איד וואס איך געדענק נאך זיין זיידע ר' אליעזר דוד שנעק פון לאנדאן, וואס איז געווען א זיסע הייליגע איד, ממש פון די פארצייטישע איד, down to earth, אבער צו יעדן איינעם צו יעדן יונגעל האט ער זיך אראפגעגעבן מיט אזא מין איבערגעגעבנקייט, כ'האב א מורא'דיגע הכרת הטוב פאר אים, ער האט מיך זייער מקרב געווען, ער מיט זיין ווייב און זיינע קינדער, די גאנצע משפחה, כ'האב נאך עד היום הכרת הטוב, ווען איך גיי אויף לאנדאן גיי איך זיי באזוכן. so זיין זון שייעלע, שייעלע שנעק, האט מיך געשיקט אריין, דאס איז שייעלע שנעק, האט, איז א אייניקל ביי רבי אברהם יוחנן, שרייבט ער אזוי, זיין זון לייבי, 16 יאר אלט, ער מאלט, אזוי שטילטשיג אזוי מאלט ער, ער האט מורא עס ארויסצוגעבן, זאגט ער, איך וועל עס ארויסגעבן, לאמיך עס ווייזן ווי גוט ס'איז, אדרבה יראה הקהל וישפוט זאל דער עולם זאגן ווי amazing דאס איז, און מערטשעם אין די קומענדיגע שיעורים וועל איך געבן די feedback אויכעט. so דאס איז לייבי'ס art, קוק עס אן, כ'ווייס נישט אויב מ'זעט עס דא, קענסט עס זען? Wow. זעסט עס? אזוי. און דא? זעסט דאס? יא. דאס איז א close up. א 16 יעריג יונגעלע, די כח פון art, די אייבערשטער געבט א כח פון art, דארף מען עס נוצן, און מען דארף עס אויסנוצן, און ווער עס האט נאך זאל אריינשיקן, אשריי, גוט ס'גוט, די אייבערשטער געבט talents, plain מיט א האנט, מיט א פעדער, מיט א פען, מיט א פענסיל, און ברוך השם ביי אונז אין די מוסדות, געב אהער דאס, האבן מיר עס דא איינגעהאנדלט דא, איינער פון די טויגליכע האבן עס געקויפט דא, אז ווער ס'וויל קען נעמען דא אזוי, און מ'קען האבן די מוחין אזוי, אזוי פארברענגט מען נישט קיין צייט אויף קיין נארישקייטן אויף קיין שטותים, אז מ'האט אפאר עקסטערע מינוט מ'וויל זיך אויסזוכענען, נעמט מען די פען און די paper און מ'מאכט א שיינעם בילד, איז שכוח לייבי. נאכדעם, by the way, די logo, חק לר' יואל האט אויך געמאכט איינער פון די טויגליכע, איינער פון מיינע תלמידים פון אמאל שוין מיין חברותא, וואס האבן געלערנט יארן צוריק מאיר צבי פיש, און האלט מיט די שיעורים יעצט as we speak, שכוח, ער האט געזאגט ער האט זיך אנגעטראגן דעמאלטס מען דארף מאכן א logo פאר ענק, logo זאל זיין, רעדט נישט פון די logos פון דערהיים ווען איך בין אויפגעוואקסן איז געווען די logo, די logo, מאך א logo, logo, זאלסט נישט גיין דארטן, אל תלך בדרך איתם, ונע רגלך מצאתם, זאגט ר' חק, און דאס האט שוין געמאלן מושי קויפמאן, און ברוך השם אז מען האקט שטיקער. האט מיך איינער אריינגעשיקט יעצט אז ער איז אין קאלאמביע, קאלאמביע, נישט אין Columbia Presbyterian, נישט אין Columbia Hospital און נישט אין קאלאמביע, נאר אין שטאט קאלאמביע, און ער ווייזט מיך ווי ער זיצט דארטן און ער לערנט, ער האט געשיקט אזא ווידיאו מיט צו ארויפלייגן די מעטשאן. ווי אויך מיין חבר נתנאל פון טוניזיע, וואס איינער פון די שומעי און לומדי החק פון לונדון זענען געווען זייער inspired וואס זיי האבן געהערט וויאזוי איך רעד פון דא און פון דארט און פון דזשערבא און פון טוניזיע פון פון דעם נתנאל, ער האט זיך איין טאג געגעבן א הייב אויף און געפארן אויף שבת אהין, נישט מער נישט ווייניגער ער זאגט מיר איך walk אריבער די גאסן און איך זע wow דאס האט מען גערעדט וועגן דעם, איך ווייס שוין אלע זאכן ווייל כ'האב עס געהערט אויפן שיעור, דאס איז געווען דארט און דאס איז געווען יענץ, ער האט געכאפט א בילד טאקע פון דארט ווען כ'האב גערעדט וועגן דעם ביים פורת יוסף אז זיי האבן פיש, זיי הענגען ארויף couples וואס האבן חתונה מאלן זיי ארויף א פיש מיט א אויג ארויף אויפן די וואנט, ער האט געכאפט א בילד ווי זיי לערנען די חק שיעור אין front פון אזא געמעלערייען, און ער האט מיך עס אריינגעשיקט, און ער זאגט מיר א גאנץ שבת האט ער גע'חלש'ט צו טרעפן דעם נתנאל, און ער האט געטראכט יא נישט ניין, עפעס ביי שלש סעודות האט ער זיך געגעבן א רוף צו זיין שכן דארטן, זאג מיר, איך ווייס א שטאט מיט איבער 1000 אידן דא, אבער איז דא דא א איד וואס הייסט נתנאל? א בחור? זאגט ער, ער זיצט דא קעגן איבער דיר, דא קעגן איבער, ער איז אריבער געגאנגען צו אים און זאגט, נתנאל, אתה נתנאל? יא, ווייסט אז איך הער צו חק לרבי יואל, און זיי האבן גערעדט וועגן דיך, און ער האט געזאגט א לעילוי נשמת דיין זיידן, וואס איז געווען א גרויסער צדיק, דעם הייסט עס אמת, ער האט זיך זייער געפרייט, און ער האט מיך געשיקט טאקע א בילד נאכדעם, אין א message נאך שבת, א גרויסן דאנק פארן רעדן פון מיין הייליגן זיידן, און ער האט זיך זייער באדאנקט, און ער זאגט נאך מער, אז ער איז געווארן זייער inspired אז ער לערנט פאר חק אין טוניזיע, אין אראביש לערנט ער פאר חק, און ער שיקט מיר אריין, ער זאגט מיך פארוואס קענסטו נישט פארלערנען לשון הקודש אביסל? זאג איך אים, איך דארף האבן קרית יואל אויך, איך דארף, עס איז אן אנדערע זאך, ער וויל איך זאל עס פארלערנען אין לשון הקודש, אדער אויף ענגליש, נו, עוד חזון למועד. אבער די עיקר איז יעדער זאל פארשטיין, ער האט מיך אריינגעשיקט אפילו א graphic וואס ער מאכט יעדעס, יעדן טאג, פון די מוסר פונעם טאג. כ'וועל אים בעטן זאל זען צו מ'קען עס אריינשיקן דא אויכעט. נאכדעם האט מיך איינער אריינגעשיקט נאך איינער וועגן די art וואס ער מאכט, ער הייסט שמעון יואל קליין, יעדער איינער ווייסט ווער עס איז, שמעון יואל קליין האט דעם באוויסטן פאר די קינדער וואס הייסט וואונדערקינד. וואס? וואונדערליך. נישט וואונדערקינד? וואונדערקינד. כ'ווייס, ווייל ער האט מיך דארטן ארויפגעשלעפט און איך בין ויזתא. יא. ער האט מיך געמאכט אלס ויזתא, ער האט מיך אויפגעהאנגען, ער האט מיך ארומגעהאנגען אין שטאט. so דאס, דאס אדר, ווען איך האב עס recorded איז נאך געווען פאר כ'האב פארגעלערנט חק. אבער למעשה בין איך ויזתא, איך בין משמח אידן דורך דעם, אידישע קינדער הערן עס צו. so שמעון יואל קליין האט מיך פארכאפט, יא יא, פארכאפט די גאנצע וואונדערקינד אפיס, דאס בין איך געווען איך, מיט יואל אשר פוקס. יואל אשר הייסט ער? פוקס. הכלל, זענען מיר געווען דארט, נאכדעם האב איך אריינגעשיקט די picture פון די cover, וויאזוי איך מיט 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 המנ'ן, וויאזוי אונז האבן באגאנגען דאס פלאץ, זאגט ער art, וואס איז די art? איך וועל דיך שיקן art, ער מוז אריינלייגן דא אויכעט. הכלל, היינט איז דא א גרויסע זאך, נאך נאך א זאך וואס איינער געזאגט, ער וויל זייער שטארק זיין א חלק אין די חק. ער אבער קען נישט afford ן א גאנצן טאג sponsor, ער וויל אבער אריינשיקן מ'זאל דערמאנען א נאמען א נשמת הווה ידיעה, מ'גייט מאכן טאקע די פרייזן אז ס'זאל זיין אויכעט פאר די וואס ווילן זיי קענען נישט afford ן א גאנצן טאג א גאנצע שיעור, העט זיין אויכעט א נדבה וועג וויאזוי מ'וועט קענען דערמאנען א נאמען און און ס'זאל זיין טאקע א טובה פאר א זכות פאר יעדן איינעם. שוין, היינט איז א מורא'דיגע טאג אויכעט, היינט איז די יארצייט, היינט איז ז' אדר, יעדער ווייסט ז' אדר איז א מורא'דיגע טאג און די אשכנזישע אידן אינדערהיים אין אונגארן איז עס געווען א גרויסע זאך און בכלל אשכנזישע אידן איז עס געווען א יום, איך געדענק נאך ווען דער ווינער רב, ווען איך דער רבי זרעא יודא שווארץ, רבי זרעא יודא לעבאוויטש און נאכדעם שפעטער דער דער היינטיגער ווינער רב, ז' אדר איז געווען א גרויסן טאג, מען האט געהאלטן א דרשה ז' אדר, מען האט עס מעורר געווען, ווייל ז' אדר איז די יארצייט פון משה רבינו, שטעל דיך פאר משה רבינו ווען אונז ווייסט מען ווען ווי ער ליגט וואס וואלט זיך אפגעטון? מה דאך ר' שייע בן ר' משה וואס גייט פאר? מה דאך ר' חיים זאנוויל בן ר' משה וואס גייט פאר? ביי משה'ן אליינס וואס וואלט געווען? ס'וואלט געווען נסיעות, ס'וואלט זיך איבערגעדרייט, מ'וואלט געקאכט און געגעסן, ס'וואלט געכיישט וואס האט מען געטון אלס. so דער אייבערשטער האט געזאגט ניין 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 טייערע קינדערלעך לערנטס תורת משה, און דאס איז לעילוי נשמת די הייליגע צדיק אונזער רבי, דער גרעסטער רבי משה רבינו. נאכדעם איז אויך די יארצייט פון די הייליגע, און נאך א זאך איז רבי שמעון בר יוחאי האט מען געזאגט איז די נשמה פון משה, און ס'איז א אינטערעסאנטע זאך אז אין מירון ליגט טאקע רבי שמעון, אבער ס'איז דא בקבלה דארטן אז צוויי מאל א יאר פלעגט מען זיך צוזאמקומען דארטן מאכן א הדלקה און א גאנצע א גאנצע הילולא, און היינט איז שוין דא סאך מער, היינט איז צוויי מאל א וואך, ווענדט זיך צו רבי אלימלך בידערמאן צו סאטמאר רבי, ווער ס'קומט אלץ אן דארטן מאכט מען אן עבודה דארטן, אבער אין אמאליגע צייטן איז געווען צוויי מאל יאר, לג בעומר פארשטייט זיך, און ז' אדר, ווייל איך געווען נשמת משה, און אויבן אויפן דאך איז דא אזעלכע צוויי כיפות, האט מען געזאגט אז איינס איז פאר משה און איינס איז פאר ר' שמעון, איינס פלעגט מאכן א הדלקה דארטן א הדלקה דארטן, ס'האט זיך געטון. so היינט איז די משה רבינו'ס יארצייט, אויך איז די birthday פון משה רבינו, ווייל משה רבינו איז זיך אוועק די זעלבע טאג וואס ער איז געבוירן געווארן, דאס ווייסט מען אונז אויך. נאכדעם איז אויך היינט די יארצייט פון די קאלעווער רבי רבי יצחק אייזיק, די הייליגע קאלעווער, וואס אויף אים אליינס איז דא אזאלעכע שיינע מעשות, און די ניגונים וואס ער האט געזינגען זינגט זיך נאך עד היום הזה, איך גיי אסאך מאל צו אלטע אידן, אלטע אידענעס, און איך הייב אן צו זינגען צו זיי, סלה קאקאש מאן, מוי מגבירו מאן, זאל דער בעבען שיק מיר זעבען. גלייך, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען, עלטערע מענער, עלטערע פרויען, וואס זענען שוין ביי די ניינציג אדער הונדערט, גלייך נעמען זיי זיך וויינען. איך האב געהאט אמאל אין פראג, איך בין געשטאנען אין פראג, אין פראג איז דא א זייגער וואס איז שוין טויזנט יאר אלט, און יעדע שעה קומט ארויס דארטן ביים שעה, מענטשעלעך אזעלכע קוקוקוקוקוקוקוקוק, אינטערעסאנטע מינע זאכן, און שטייען דארטן הונדערטער און אמאל טויזנטער מענטשן אויפן פלאך צו קענען זען די איינמאל א שעה וואס קומט ארויס. און איך האב גענומען א גאנצע גרופע, א tour, א tour, איך בין א שטיקל tour guide, איך פארנעם זיך ארום מענטשן איבער די וועלט, האב איך גענומען מענטשן אויף פראג, בין איך געשטאנען דארטן מיט א גאנצע קבוצה מענטשן, און אונטער מיך איז געווען א פרוי אין א wheelchair, האבן זיי געפרעגט צו מען קען זיך ארויפרוקן דארט מאכן פלאץ, אזוי ביינער לביינער האב איך געהערט וויאזוי די קינדער רעדן העברעאיש צו איר, איך טראכט צו זי איז א אלטע פרוי, איך גלייב נישט אז זי קומט פון ארץ ישראל, איך הייב אן צו רעדן צו איר אויף אידיש, זי איז ממש אויפגעשאקלט געווארן, אידיש? זי האט שוין נישט גערעדט קיין אידיש פאר 60 יאר זאגט זי. זי האט זיך אזוי געפרייט, די קינדער האבן נישט פארשטאנען וואס איך רעד צו זיי. אויך פון וואו זי קומט פון די היים, זי איז פון אונגארן. זאג איך אונגארן? הייב איך אן צו זינגען סאלא קאקאש מא, און זי הייבט אן ארום צו קוקן צו אלע אירע קינדער, עטס ווייסט וואס, עטס ווייסט בכלל נישט וואס עס גייט פאר דא. און זי לייגט ביידע אירע הענט אויף איר אויגן און זי צעוויינט ווי א קינד, זי זאגט איך האב דאס געהערט פון מיין מאמע נאך, איך האב עס שוין נישט געהערט פאר 65 years, האב איך, אפשר מער, האב איך שוין נישט געהערט דעם ניגון. ס'האט איר אויפגעוועקט א פלאץ אין איר נשמה, אז די נעקסטן טאג בין איך געגאנגען צו די שול דארט אין די מייזעלאווע סינעגאגע, בין איך אריין אין שול דארט ווי מ'גייט אריין צום בית החיים, האב איך איר געטראפן נאכאמאל, צו מיר זאגט בעט איך בעט איך זינגען נאכאמאל סאלא קאקאש, און דארט איז שוין געווען א גוטע acoustics, האב איך געזינגען נאכאמאל סאלא קאקאש פאר איר, און די קינדער האבן געזאגט האסט נישט קיין אהנונג וואס דו האסט געטון מיט איר, די גאנצן טאג איז זי נאר busy צו רעדן פון דעם, האסט איר אויפגעוועקט עפעס א פלאץ אין איר נשמה וואס דאס קען מען נישט משיג זיין. פון דארטן זענען מיר אונז אריינגעגאנגען דארטן צו די בית החיים, ווי די הייליגע מהרל ליגט מיט זיין רעבעצן פערל, און די הייליגע צדיקים נאך אסאך צדיקים ליגן דארטן, guess ווער נאך ס'ליגט דארטן? ס'ליגט דארטן די כלי יקר. די כלי יקר איז היינט אויך זיין יארצייט, ז' אדר, ר' שלמה אפרים בן ר' אהרן. אבער פאר א מינוט פאר מ'גייט אהין וויל איך נאך רעדן וועגן די קאלעווער רבי פאר א מינוט. די קאלעווער רבי האט גענומען ניגונים וואס זענען געווען אויף אונגאריש, וואס הייסט? היינט זאגט מען אונגאריש נאר די זיידעס רעדן עס. אונגאריש איז אמאל געווען די היינטיגע ענגליש. I mean, imagine עפעס א צדיק א רבי נעמט זיך רעדן, זינגען ענגלישע ניגונים וואס ער געהערט פון עפעס א ווי א פאסטוך ערגעץ. רבי אייזיק האט געהאט א כח צו יורד זיין אין סוף פונעם ניגון און אריינברענגען און נעמען די בענקשאפט וואס יענער האט געהאט, למשל ס'איז געווען א ניגון וואס איינער פון די פאסטוכער האבן געזינגען, אוי אוי וואלד וואלד, אויף אונגאריש האט ער עס געזינגען, ער האט עס איבערגעטייטשט אויף אידיש, נאכדעם אויף ווי גרויס ביסטו, ראזשא ראזשא, ראזשא איז נישט רויז, רויז, די וועלט זאגט רויז, איז א בלום, בלומען זענען דא אין די וואלד אויך, ראזשא איז געווען די נאמען פון זיין פון זיין אידענע ווי מען זאגט, און האט זיך זייער שטארק זייער שטארק געבענקט נאך אים, נאך איר, האט ער געזאגט ראזא מיין ראזא, ווי ווייט ביסטו? ווען דאס ווען דאס וואלד וואלט קלענער געווען וואלט מיין ראזא נענטער געווען. אזוי פלעגט מען זינגען ביי די רעבישע טישן ביז די שינאווער רב מיין איך, די שינאווער רב האט עס, צאנזער רב האט געזאגט מען זאל עס טוישן צו רויז רויז, אדער שינאווער רב מיין איך. געזאגט מען זאל עס טוישן, ווייל ראזשא ראזשא איז געווען אזוי ווי מען זאגט היינט דזשעניפער דזשעניפער, עס איז געווען א עכטע גוי'אישע א מיידל'ישע נאמען וואס האט נישט געפאסט ביים טיש, מען זינגט ראזשא ראזשא ווי ווייט ביסטו? מען זאגט רויז רויז, רויז רויז. אבער וואס ער האט גלייך געהערט, די הייליגע קאלעווער האט געהערט איין זאך, גלות גלות ווי גרויס ביסטו, שכינה הקדושה ווי ווייט ביסטו, ער האט בכלל נישט געהערט דאס וואס אונז קוקט מיר אויף, ער האט עס געזען ווי ווייט וואוי וואלט דאס וואלט קלענער געווען, וואלט דאס שכינה נענטער געווען, אוי גלות גלות ווי גרויס איז. שכינה קדושה וואלט וואלט גלות קלענער געווען, וואלט שכינה נענטער געווען. נאך אסאך ניגונים, מענטשן ווייסן נאר פון סאלא קאקש מיט גלות גלות, אבער ס'דא ניגונים וואס איז למשל אוי שירנא קרינא מ'פלעגט זינגען ביים רעבען זכרונו לברכה. סאו אלע קאקאש אוודאי די ניגונים זענען געווען וואס האט צוריק דערמאנט מענטשן פון דערהיים וואס רבי חייא האט פארלאזט אויף דעם אדער זעגען לעגען זעגען זעגען לעגען טירירוילענערוירא טיראראראיראמאיא טיריראמאמאימא טיריראראראירא טיריראראראירא מאמאמאמאמאיאנאנא אה וואס דער קאלעווער רבי האט אריינגעברענגט א פלאם פייער אין די אונגערישע אידנטום, די גאנצע גאנצע זאך אז חסידות איז אריינגעקומען אין אונגארן איז געווען רבי אייזיק קאלעווער, און ער האט עס אריינגעברענגט פון דארט און געגאנגען די גאנצע סאמארע ליסקא, רבי שייעלע, די ישמח משה אלעס איז געשען אין אונגארן האט זיך אנגעהויבן מיט די הייליגע קאלעווער. אוי, זיינע ניגונים, זיינע ווארעמקייט, זיין הארציגקייט, ער איז געווען א איש קדוש מאוד, און וואס האט ער געהייסן מ'זאל שרייבן אויף די מצבה? צוויי זאכן, היה יכול ללמוד על הדף, ער געקענט לערנען דף גמרא, והיה ערליכער איד. That's it. That's וואס ער האט געבעטן, זייט א ערליכע איד. אז מ'קען זיין א ערליכע איד, that's all, ער האט נישט געבעטן קיין ריזיגע מצבות, קיין גארנישט. און ס'איז נאך עד היום הזה, ווער ס'גייט אויף קאלוב, מ'גייט אריין דארטן, א קליינטשיגע, היה יכול ללמוד על, רבי יצחק אייזיק בן רחל שטייט דארטן, יא, און זיין טאטנ'ס נאמען אויך, וויאזוי הייסט זיין טאטן געדענק שוין נישט. און עס שטייט היה יכול ללמוד על הדף והיה ערליכער איד. היה רגיל ללמוד על הדף, יא. שוין על כל פנים, זאל זיין טאקע זכותם יגן עלינו. און נאכדעם איז דא נאך א יארצייט, אה, פון די כלי יקר, לאמיר שוין זאגן נאך א ווארט אויך פון כלי יקר אויף די וואכעדיגע פרשה, אבער קודם מוז איך דערמאנען נאך א יארצייט, די כלי יקר געהייסן רבי שלמה אפרים בן רבי אהרן, און נאכדעם איז געווען נאך א צדיק וואס הייסט רבי אליהו בן אברהם, ער איז געבוירן, ער האט געוואוינט אין ליווארנא אין איטאליע, איך בין געווען אין ליווארנא דארטן, סאך תורה איז ארויסגעגאנגען פון פון איטאליע, די הייליגע חידא וואס האט צוזאמגעשטעלט די חק, די יוסף לחק, די גאנצע איבריגע פון די וואס אונז לערנען היינט, די הייליגע חידא האט געוואוינט אין ליווארנא סוף ימיו, ער האט געדרוקט דארטן 70 ספרים, און טאקע ער איז געווארן באערדיגט דארטן אין ליווארנא ביז ווילאנג מען האט אים ארויפגעברענגט אויף ארץ ישראל. און דארטן אין לבנון ליגן אסאך אריזי תורה, בעלי מקובלים, צדיקים קדושים עליונים, ליידער שוין געווארן אוועקגערוקט פון איין בית החיים צום צווייטן צום דריטן, דער בית החיים וואו איך בין געגאנגען באזוכן איז אויפן וואנט דא אזעלכע lucite וואס ר' ישראל מאיר גבאי האט ארויפגעשטעלט דארטן די נעמען און אביסל פון די נוסחאות פון די מצבות וואס מען האט נאך געקענט טרעפן, אבער ליידער ליידער ס'זענען אלע מען ווייסט נישט פונקטליך וואו ווער איז וואס, אבער איך בין געגאנגען דארט מתפלל זיין, ס'איז נאך אלץ א מורא'דיגע מקום דארטן. so דער רבי אליהו בן אברהם האט געוואוינט אין ליווארנא, ער איז נישט זוכה געווען צו האבן קיין קינדער, ממש ביז די 70. ביי די 70 האט ער חתונה געהאט מיט א יונגע פרוי, און זי האט געהאט פאר אים א קינד, אין אין אסוארה אין מאראקא. so ער איז אנגעקומען, ער איז געווען אין מאראקא און ער האט געשריבן שיינע זאכן. בקיצור, so דאס איז אויך זיין יארצייט היינט, ר' אליהו בן אברהם. על כל פנים, זאל מען נישט מאריך זיין צו לאנג, יעצט האלט מען שוין ביי 17 מינוט, אונז האבן נאך אסאך צו רעדן היינט, so לאמיר אריינגיין גלייך דא אין די פרשה און אנהייבן מיט א ווארט פון די הייליגע כלי יקר. די הייליגע כלי יקר זאגט, קודם וואס מיר נעכטן געלערנט ועשו את האפוד, זאלסט מאכן די אפוד, שטייט נישט ועשית, פארוואס? ווייל מען רעדט דא אז די אפוד איז געווען א א תיקון פאר די עבירה פאר די חטא העגל, וואס משה רבינו איז נישט געווארן פון דעם אריינגעפאלן, משה רבינו איז דאך געווען אויבן פאר 40 טעג און 40 נעכט, און דעמאלטס איז האט מען האט מען ליידער האט מען געדינט דעם עגל, און ער האט נישט האט ממילא די אייבערשטער זאגט נישט ועשית דו זאלסט מאכן דאס, ועשו לאז זיי דאס מאכן, זאל ס'זאל זיין א תיקון פאר זיי. אין די היינטיגע זכות פון די תורה, ס'איז דאך א ריזיגע זכות, וויפיל מענטשן קומען צו צו מיר, וויפיל זיי לערנען תורה יעצט, וואס זיי האבן נישט גע'חלומ'ט, ווען דו פרעגסט מיך ווען ראש השנה וויפיל תורה איך שטעל מיך פאר איך וועל לערנען א גאנץ יאר, זאגט מיך איינער, איך שעם מיך צו זאגן, איך האב געלערנט אפשר א געוויסע פאר שעה, זאגט ער איך האלט שוין יעצט ביי אזויפיל שעות, ביי די נעכטיגע שיעור, by the way, האבן די די טויגליכע צוזאמגעשטעלט, איז מען אנגעקומען צו 108 שעה תורה, כמנין חק. 108 שעות וואס געפינען זיך יעצט אויפן וועלט ווער ס'וויל קען אריינטאנען יעצט, און אז איינער יעצט ווערט ארעסטירט פאר 108 שעה און ער וויל א גאנצע צייט לערנען איז ער בכלל נישט אין תפיסה. ער האט 108 שעות וואס ער קען מיטהאלטן חידושים נפלאים פון די תורה הקדושה אנגעהויבן פון פרשת לך לך און עס האלט מער צו פרשת תצוה. 108 שעה. האט מיך איינער געזאגט איך וויל דיך געבן, איך וויל דיך, איך וויל, איך וויל מנדב זיין זאגט ער, פאר anonymously, איך וויל מנדב זיין לעילוי נשמת די נשמה פון א צדיקת וואס איז אוועק יעצט. זאג איך לאמיך הערן וועם? זאגט ער איך ווייס שוין דו ווייסט ווער עס איז, אין מונקאטש איז דא א ראש הקהל וואס הייסט ר' וואלף זיכערמאן, זאג איך ר' וואלף? אוודאי, איך קען ר' וואלף, איך קען זיין זון יאסי, איך געדענק די משפחה, איך געדענק די מאמע, sure, וואס הייסט דו געדענקסט? קודם כל האב איך געהאט א זכי' איך האב געהאט דארט משמח זיין, איך בין געווען, איך געדענק איך בין געווען ביי זיי אינדערהיים משמח זיין, איך קען מיך נישט דערמאנען עס איז געווען אויף א שבת צו אויף א א שמחה שבע ברכות וואס איז געווען אין די הויז דארטן, אבער איך געדענק גוט אז עס איז געווען א שיינע שמחה דארטן, און ר' וואלף האט אזוי שיין, אה, נישט נאר דאס, איך האב גערעדט צו מיין טאטן, זאגט ער, יא, אוצר פלאות התורה, איך האב עס ביי מיר, הערליכע זאכן דארטן. די אוצר פלאות התורה איז דא אויף אסאך פון תורה וואס ער האט געשריבן, און סיי אויכעט אויף הגדה, א הערליכע הגדה ארויסגעגעבן, אוצר פלאות התורה, און אז דו זעסט איינער געבט ארויס שיינע זאכן, זאלסטו וויסן אז ס'גייט נישט פון זיך אליינס, מ'איז דאך פארנומען א גאנצע צייט, so ס'מוז זיין אז ס'איז דא א פרוי, א רעבעצן, behind the scenes, וואס נעמט care פון אלעם, די הויז, day to day זאכן. so איך קען נישט פערזענליך, איך האב נישט געוואוסט פערזענליך די פרוי, אבער כ'קען זיין איך געדענק איר יא פון דעמאלטס ביי די, ביי די ווען כ'בין שמח געווען דארטן, אבער ס'איז א זכות אז א פרוי וואס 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 האט געהאט אזא זכי' צו קענען געבן די עזר כנגדו אז די מאן זאל קענען אראפגעבן אזויפיל תורה און חסד און צדקה, דא רעדט מען פון תורה גדולה במקום אחד ממש, דער ראש הקהל פון מונקאטש, די גאנצע זאך אלעס ער וואלף זיכערמאן, און האב איך געזאגט זיכער זיכער זיכערמאן געב מיר שוין דעם נאמען און צום מאכן די תורה זאל זיין לעילוי נשמתה, און דער נאמען איז שרה בת ר' בצלאל, זאל טאקע די נשמה האבן עליה און מען זאל האבן און זאל זוכה זיין טאקע אז די זכות פון אלע אירע מעשים טובים זאל מגין זיין אויף אונז אלע, און מען זאל אלעמאל קענען ווייטער משמח זיין, איז אוועק יעצט דאנערשטאג, פאריגע וואך דאנערשטאג פרשת תרומה, עס מיינט מען נאך יעצט אין די שבעה, איז המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון ושלום, מען זאל נאר הערן שמחות און גוטע זאכן, און איך אין יענע שטוב האב איך א א memories נאר פון שמחות, so לאך די אייבערשטער העלפן זאל מען ווייטער גיין נאר אויף שמחות דארטן, און מען זאל זוכה זיין מער נישט צו קיין טרויער. נאך א ווארט פון די הייליגע כלי יקר איז אויף דעם פסוק וואס מען גייט יעצט אנהייבן. מען גייט יעצט אנהייבן דא תורה פרשת תצוה ליום שלישי קאפיטל כ ח כח, כח איז אויך די ק און די ק וואס איז מתחלף איז חק, כח, פסוק ט', ולקחת און דו זאלסט נעמען, את שתי אבני שוהם, די צוויי אבני שוהם, ופתחת עליהם, דו זאלסט אויסקריצן אויף זיי, שמות בני ישראל, די נעמען פון די קינדער פון ישראל, ס'טייטש די שבטים. זאגט די כלי יקר אז דא ליגט אסאך טיפע זאכן באהאלטן. פארוואס האט מען עס געדארפט מאכן אזוי, אז דו וועסט זען אין נעקסטן פסוק, מען האט עס צוטיילט אויף צוויי, זעקס אויף איין זייט און זעקס אויף איין זייט, איז אז דאס איז געווען מרומז, די צוויי לוחות זענען צובראכן געווארן וואס משה האט צובראכן. זאגט ער, ס'ליגט דא אסאך מרומז דא, דא פיר זאכן וואס זענען צוזאמען, משה, השם, כלל ישראל, און די לוחות. זאגט ער ולקחת שתי, זאלסט נעמען צוויי, דאס מאכט אבני שוהם, וואס זענען די אבני שוהם, די אבנים, די צוויי טאובל Moses, די צוויי tablets וואס משה האט אראפגעברענגט, וואס שוהם איז ליגט צוויי זאכן מרומז, משה, די אותיות פון משה, און די אותיות פון השם, אבני שוהם, די זאכן, ופתחת עליהם, און אויף דעם עס ארויפקריצן, שמות בני ישראל, עס ארויפלייגן די נעמען פון די אידישע קינדער, און מיט דעם וועט מען פארצייען דאס וואס צובראכן די צוויי לוחות, און און דעם מאריך דארט אינעווייניג קען אריינקוקן אינעווייניג אויפן פלאץ אין כלי יקר. so ועשית והסתרתן אבני ברלה, און זיי נעמען די צוויי שטיינער, די שוהם שטיינער, ותגלוף עליהן, זאלסט אויסקריצן אויף זיי, שמות בני ישראל, שמות בני ישראל, די נעמען פון די, פון די, פון די קינדער פון ישראל. ששה משמותם על האבן האחת, זעקס פון זייער נעמען זאל מען ארויפסקריצן אויף איין שטיין, איין שטיין. ואת שמות הששה הנותרים, און די נעמען פון די זעקס איבערגעבליבענע, על האבן השנית, זאל מען לייגן אויפן צווייטן שטיין כדולתותם, לויט ווי די סדר פון זייער געבורט, רשי האט א סדר ווי עס ברענגט אראפ דא, אין די גמרא זעט אויס א מחלוקת דארטן און ביידע זענען נישט אזוי ווי רשי, אבער זעט אויס רשי האט געהאט דא א א אנדערע מסורה, און רשי זאגט אז עס איז געווען אויסגעקומען אז 25 אותיות אויף יעדן זייט, לויט זייער אותיות, ראובן שמעון לוי יהודה, און ס'איז דא מחלוקת מסכת סוטה לויט די סדר. אונז האבן געגאנגען לויט מיט רשי דא, אז ס'איז געווען איין שטיין ראובן שמעון לוי יהודה דן נפתלי, און א צווייטע שטיין איז געווען גד אשר יששכר זבולון יוסף בן בנימין. זאגט דער פסוק שיתא משמהתהון, זעקס פון די נעמען על אבנו חדא אויף איין שטיין, וישמעו שיתא דשתארי די איבריגע זעקס נעמען על אבנו תניותא אויף די צווייטן שטיין, כתולדתהון אזוי ווי די סדר וואס זענען געבוירן געווארן. זאגט דער פסוק י א, מעשה חרש, א ארבעט פון א שטיינמייסטער וואס ווייסט וויאזוי צו קריצן שטיינער, אבן, ער ווייסט וויאזוי צו קריצן שטיינער, פתיחי חותם, אויסגעקריצט אזוי ווי א זיגל, אזוי ווי א חותם האט אזא, מען קריצט אויס אזוי די אותיות, אז ווען מען לייגט עס אריין איז אריינגעקריצט אזוי און ארום און ארום איז די די זאך און אינעווייניג איז עס אריינגעקריצט אזוי, די זעלבע זאך איז תפתח זאלסטו אויסקריצן את שתי אבנים די צוויי שטיינער על שמות בני ישראל די נעמען פון די קינדער פון ישראל, מסבות משבצות זהב, ארומגערינגלט מיט קעסטלעך פון גאלד, תעשה אותם זאלסטו זיי מאכן, so די צוויי שטיינער זאלסטו אריינלייגן אין צוויי גאלדענע קעסטלעך, עובד אמן אבן טובה, גוטע שטיינער, כתב מפורש כגלב דעזקה, אזוי ווי א זעגל, תגלוי ווי א סטארטן אבניו, על שמות בני ישראל, משק אן, מרמצן דדהב, ארומגענומען מיט גאלד, תעבד יעשה זאלסטו טון אזוי. ושמת, און דו זאלסט נעמען על שתי האבנים, זאלסט לייגן, על שתי האבנים די צוויי שטיינער, על כתפות האפוד, אויף די אקסל בענדער פונעם אפוד, אבני זכרון, דאס זאל זיין א שטיין וואס מען זאל געדענקען, לבני ישראל, פאר די אידישע קינדער. ונשא אהרן את שמותם, אהרן וועט טראגן זייער נעמען לפני השם פארן אייבערשטן, על שתי כתפיו לזכרון אויף זיינע צוויי אקסלען צו א געדענקעניש, ותשבע יסתן אבני על כתפי האפוד אבני דכרנו לבני ישראל, אז מען זאל געדענקען די קינדער פון ישראל, די שבטים, ויטל אהרן ישמעתון קדם השם, און דער אייבערשטער, און אהרן זאל לייגן זייערע נעמען פארן אייבערשטן על תרין כתפי אויף די צוויי אקסלן, לדכרנו, צו געדענקען. זאגט רש י א אינטערעסאנטע זאך לזכרון שיהיה הרואה הקדוש ברוך הוא השבטים כתובים לפניו ויזכור צדקתם, אזוי ווי מען זאגט אז מען דערמאנט א צדיק זאגט מען זכר צדיק לברכה, אז מען דערמאנט א צדיק ברענגט עס א ברכה, האט מען געזאגט אייביג לייגן די נעמען דא לזכרון זאל זיין כתב זאת לזכרון מען זאל געדענקן צו דערמאנען כביכול דער אייבערשטער כי געדענקט די צדיקים וועגן דעם אין ברסלב איז דא א זאך מען זאגט די שמות הצדיקים מען דערמאנט די נעמען פון א צדיק ברענגט ער שוין אראפ אז מען זאל וועם זאגט מען שמות שמות צדיקים זכר צדיק לברכה זכרונם לברכה אז מען זאל געדענקען זייערע נעמען. זאגט דער פסוק ווייטער און עס האט דריי פסוקים אבער עס איז א טייער ווארט ועשית זאלסט מאכן משבצות זהב זאלסט מאכן גאלדענע קעסטלעך בעט מען אויך ס'איז א ברכה דאס מען זאגט פאר אלע אידן טייערע אידישע קינדער זאלסט זוכה זיין ועשית זאלסט מאכן משבצות זהב קעסטלעך מיט גאלד ס'זאל זיך גיסן, די אידן זאלן אזויפיל האבן אז זאלן זאגן, די Jews control, yes! די Jews have all the money, yes! וואס ווילסטו? וואס ווילסט קויפן עפעס? האלא? דאס איז עס, דאס זאל זיין אונזערע קללות, אז וואס? אז זאלן אלע רעדן און זאל מען טאקע אמת זיין אז אונז זאל מיר האבן טאקע אלעס און כדי ווייל אונז האבן מיר געלט און גאלד וואס טוען מיר אונז מיט דעם? וואס טוט מען שוין א איד מיט געלט? קויפט מפטיר יונה, ער געבט צדקה, ער גייט ער העלפט ארויס, מאכט organizations, דאס דאס טוט מען, נו, פארוואס זאל מען נישט טון? אדרבה. זאגט דער הייליגער נביא, יחזקאל הנביא, קאפיטל מ ג פסוק כ, ווייטער רעדט דא דער אייבערשטער צו יחזקאל הנביא וואס איז געווען א כהן, ולקחת און דו וועסט נעמען מדמו פון זיין בלוט, זאגט דער רדק דאס איז א ראיה צו תחיית המתים, ווייל דער אייבערשטער זאגט יחזקאל דו, דו וועסט אויפשטיין דעמאלטס און דו וועסט נעמען. דו וועסט זיין דער כהן, מדמו פון זיין בלוט ונתתה, און דו וועסט געבן על ארבע קרנותיו אויף די פיר corners, ועל ארבע פינות און פיר עקן העזרה פון די עזרה, וואס די עזרה מיינט מען דא צו זאגן, פון די דאך פון מזבח, ועל הגבול סביב, און אויפן גבול ארום און ארום, דאס איז די יסוד וואס איז אין די עק, וכיתתה אותו, זאלסט מיט דעם רייניגן דעם מזבח, וכפרתהו, און זאלסט אפווישן פון דעם חול וואס איז אין אים, עס זאל ווערן הייליג און ראוי צו מכפר זיין אויף אים. ותיטב מדמי ותתן על ארבע קרנותי ועל ארבע זוית מסמתה ועל תחומא סחור סחור איז את דכאי ז' און ד' זיך מתחלף זכאי יוסי זאל רייניגען אים ותכפר עליו און זאלסט אים אפווישן. ולקחת את הפר ממש יעצט אין די אלע ישיבות מען איז busy יעצט מיט די פורים רב, הפר איז די פורים רב, נעמט דעם פורים רב, ער איז דער אקס, אים נעמט מען אזוי און ארום, מען שעלט אים ארום, און מען פירט אים, און מען נעמט אים אבי משמח צו זיין, לקחת את הפר החטאת. מען זאל נעמען דעם פר, דעם רינדער פון דעם קרבן חטאת ושרפו, און מען זאל און זאל עס פארברענען במפקד הבית, ביי די ענדע פון די הויז מחוץ למקדש, אינדרויסן בית המקדש, ותיסף יסתור לחטאתו ויקדיני בעשה דחזי לביתו מברא למקדסה, למקדשו. וביום השני תקריב, און די צווייטן טאג זאל מען מקריב זיין שעיר עזים א ציגעלע, א אנדערע א ציג גאנץ, תמים לחטאת גאנץ פאר א חטאת אן א פעלער, פאר א קרבן חטאת, וחיטי את המזבח, און די כהנים זאלן רייניגן די מזבח אשר חיטי בפר, מיט די בלוט פון די ציג, אזוי ווי זיי האבן גערייניגט מיטן פר. וביום התניונה, דעם צווייטן טאג, תקריב צפיר בר עזי שלים לחטאתו, וסדקה יעש מטבחה, כמו דדרכי בתורה, אזוי ווי זיי האבן געטון מיט נאקס זאלן זיי טון אויך מיטן ציג. בחלות חמה חטאי, ווען דו וועסט ענדיגן צו רייניגן דעם מזבח, תקריב פר בן בקר תמים, זאלסטו ברענגען אין עזרה א יונגע רינדער, גאנץ אן א פעלער, ואיל און א ווידער, מן הצאן תמים, אויך פון א ווידער פון די שאף, גאנץ אן א פעלער, בשציאתך מדכא, תקריב תור בת תור שלם, ודכר מן ענו שלם. והקרבתם לפני ה', זאל זיי מקריב זיין פארן אייבערשטן, והשליכו הכהנים עליהם מלח, די כהנים זאלן ארויפווארפן אויף זיי זאלץ, וועגן דעם עד היום הזה ווען איינער ווען ער מאכט זיך א מוציא זאגט ער נו מלח, פארוואס האט מען זאלץ אויף א טיש, פארוואס טונקט מען איין, ווייל ס'איז די קרבן, זה השלחן אשר לפני ה', דארף מען לייגן זאלץ. והעלו אותם עולה לה', זאל ארויפברענגען אלץ א קרבן עולה פארן אייבערשטער. זאגט די הייליגע משלי, שלמה המלך זאגט אין משלי, כתובים, מים עמוקים ידלי משתבינו, תבינו תבינו, טיפע וואסערן דברי פיוש, אה, די רייד פון מענטשן וואס איז שטארק אין תורה איז אזוי טיף די זאכן, אז נחל נובע מקור חכמה, אה, ווער ווייסט וועלכע צדיק מען האט געטיטלט מיט די פיר אותיות, מיט די פיר ווערטער, די ראשי תיבות פון נחל נובע מקור חכמה איז נחמן, די הייליגע רבי ר' נחמן, די רבי נחמן, די רבי פון די פון כלל ישראל, מרבן של כל בני הגולה פון דעמאלטס און פון היינט, וואס איז שוין 200 יאר שפעטער, און ווען מען זאגט דעם רעבן מיינט מען די הייליגע רבי נחמן, רופט מען נחל נובע מקור חכמה, פארוואס? ווייל זיינע ווערטער, קוקסט אריין אין ליקוטי מוהר"ן, קוקסט אריין איינע פון די ווערטער, ס'איז איין ווארט, און פון דעם קען מען רעדן שעות אריכות, דאס איז אלע משפיעים פון אומאן, זיי זאגן שוין נישט נאך נאר די ליקוטי מוהר"ן, זיי זאגן א שורה אין די תורה ריש א', און זענען busy מיט דעם פאר די נעקסטע פאר וואכן. ס'איז א קאנצעפט וואס ער רעדט. דאס מיינט זאגן מים עמוקים, ס'איז טיפע וואסערן דברי פיוש, די סיפורי מעשיות פונעם נחמן איז אויך, ס'קוקט אויס plain ווי א story book, מ'פארציילט א מעשה, א בת מלך איז געגאנגען, און עס איז געווען א תם, און עס איז געווען א חכם, און עס איז געווען, שיינע מעשה. נע, האט ר' נחמן געזאגט, די וועלט זאגט אז מ'פארציילט מעשות איינצושלעפן, אבער רבותי זאגט ער, טייערע אידישע קינדער איך מיין ברידערלעך, מיינע מעשות איז נישט דא איינצושלעפן, מיינע מעשה איז דא אויפצווועקן, כמים קרים על נפש עייפה, מען שלאפט שוין, מען איז שוין אזוי מיד, פאר צוויי פאר טויזענטע יאר שלאפט מען שוין אין גלות, קומט ר' נחמן מיט קאלטע פרישע וואסער, מיט טיפע וואסער פון אינעווייניג, דברי פי איש, נחל נובע מקור חכמה. זאגט דער רשי כל איש במקרא לשון גיבור, גדול בגבירה היא, מקור חכמה כנחל נובע וכמים עמוקים, אזוי ווי א טייך וואס האלט אין איין נאך און נאך, ס'גיסט זיך נאך און נאך, איי רבי נחמן לעבט שוין נישט 250 יאר, דאס גיסט זיך און ס'גיסט זיך און ס'גיסט זיך און ס'גיסט זיך, און ס'ענדיגט זיך קיינמאל נישט, ווייל ס'איז אזוי ווי א קוואל, קענסט נעמען פון די קוואל וואסער וויפיל דו ווילסט, ס'גיסט זיך ווייטער, ס'טריקנט זיך נישט אויס. אזוי אויך דער צדיק ווען ער קומט ער לאזט איבער דא אויף די וועלט א נחל וואס איז נובע מקור חכמה, אה, וואס נאך דארף מען, אונז ווארט מען נאר אויף משיח ער זאל אונז קענען אויסלערנען וואס דאס איז די טרינק וואס אונז טרינקט מען פון דעם פון דעם מקור חכמה, די אונגערישע וויין ווי מ'זאגט. שאת פני רשע לא טוב. ס'איז נישט גוט נושא פנים צו זיין פאר א רשע ביים משפט, להטות צדיק במשפט, און צו ווייזן און צו נייגן די משפט פון צדיק איז אויך נישט גוט. שפתי כסיל יבואו בריב. די ליפן פון נאר קומען צו רעדן מיט קריגעריי, ופיו למהילומות יקרא, און מיט זיין מויל רופט ער קלעפ, וואס טייטש? ער רעדט דורך, ווייסט אסאך מאל זאגן, וואס האסטו געבעטן? ווער האט דיך געבעטן צו רעדן? ווער האט דיך געבעטן צו רעדן? האסט דיך געברענגט די צרות אויף זיך אליינס, עס האט דיך קיינער נישט געבעטן צו רעדן, ס'איז דא א ווארט פון די הייליגע יארמער רב יאריך ימים על ממלכתו, הייליגע יארמער רב מיין cousin ווייסטו, יארמער רב האט זייער שיין, אייבערשטער זאל אים שיקן א רפואה שלימה מיט אלע כוחות, אלע כוחות, ער האט משמח געווען אידן פאר אזויפיל יארן שוין קיין עין הרע, זאל משיח, זאל לעבן משיח און משמח זיין משיח'ן, ער האט משמח געווען די גרעסטע צדיקים אין דור, פלעגט זיך שטעלן פאר זיי, זיי האבן געהאט א מורא'דיגע. הנאה ווייל ער האט געהאט א וועג וויאזוי משמח צו זיין אויף אלע אופנים שחילק רבי חיים קניבסקי געשטאנען רבי חיים האט זיך געקוילעט פאר געלעכטער ער האט געוואוסט וויאזוי צו צו משמח זיין. על כל פנים האט ער פארציילט ער אמאל אז א איד קומט אמאל ארויף אויף א פליגער און ער טרעפט א גענעראל דארטן פון ארץ ישראל און ער זאגט אים שי דו זיצט לעבן מיך אויפן פליגער? וואו? יא ער פארציילט אז ער איז געווען ער איז געווען דארטן ער קומט אן דארטן זאגט ער דעם טרעפט ער דעם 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 גענעראל זאגט ער אים שי אז איך האב דיך דא לאמיר דיך פרעגן א שאלה כ'קען דיך פרעגן? פרעג זאגט ער וויפיל נוקלעארישע weapons האט ארץ ישראל? זאג מיר דעם אמת. דער גענעראל קוקט רעכטס און לינקס זאגט אים זאג מיר דו קענסט האלטן א סוד? זאגט ער יא. איך אויך. איך זאג דיר נישט. אז מען דארף קענען האלטן א סוד. אז מען האלט א סוד האלט מען זיך פון צרות. איינער וואס רעדט גייט אויף צרות. די גאנצע זאך פארוואס ניקסאן איז ווייל ער האט גערעדט. וואס האט ער גערעדט? גערעדט איז געווען tapes recorded. א חכם ווייסט זיך צו האלטן די מויל. א נאר רעדט און רעדט און וואס געשענט איז אז פערטיג. נו. פי כסיל מחוטא לו, זאגט ער קלאר, זיי ברענגט אים זיין בראך. אין ענגליש זאגט מען foot in mouth syndrome, ער לייגט זיך אריין די פיס אין מויל אריין. ווער האט דיך געבעטן? האסט געעפנט א מויל? איז שפתיו מוקש נפשו, זיין ליפן ברענגן די שטרויכלונג אויף זיין soul, אויף זיין נפש. ווען ער האלט זיך ווען דאס מויל וואלט געווען שטיל, וואלסט געווען גוט. האסט גערעדט, האסט אים. דברי נרגן כמתלהמים, דברי נרגן כמתלהמים, די רייד פון די וואס באקלאגן זיך, ס'טייטש אז דו טאפ אפשאטן מיט דעם. איין פשט איז איינער וואס ער טרעפט אלעמאל זיך צו ער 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 זעהט אלע שלעכט, כ'גיי נישט כ'גיי ס'גייט מיר נישט ארבעטן, ס'גייט מיר נישט געלונגען, guess what, ס'גייט דיר טאקע נישט געלונגען, אוי וויי איך גיי קראנק ווערן פון דעם, דו גייסט טאקע קראנק ווערן, ס'דא א דאקטער סארנא method וואס זאגט אז ס'ליגט אזוי סאך מענטשן וואס זענען קראנקייטן, איז ליגט נאר וועגן די אלע זאכן וואס א מענטש האט זיך שוין אויסגעלערנט אז ער זאגט עס. והם ירדו חדרי בטן, מענטשן האבן בויך שמערצן און ס'איז נישט קיין בויך ווייטאג, ס'איז נאר דיין מח זאגט דיך אה דו האסט געכאפט דעמאלטס, דו האסט דעמאלטס געהאט עפעס א trauma, ממילא מוז זיין אז דו גייסט כאפן און מוז זיין אז דו מוזט גיין דורך pain. ס'מוז נישט זיין! דארפסט קענען איבערדרייען דיין מח, דארפסט קענען זאגן פאר דיין מח אז טראכט גוט, דעמאלטס וועט זיין גוט. אז דו ביסט healthy manifestation, אז דו manifest אז ס'וועט אלעס זיין גוט, גייט אלעס זיין גוט. און אז דו באמת גלייבסט עס, העסטו אוועקנעמען אלע שמערצן. איך זאג דיר שוין, איך האב געהאט אמאל געפערליכע רוקן ווייטאג. איך בין געגאנגען צו די גרעסטע chiropractors מיט דאקטוירים מיט אלעס, איך האב שוין געווען געמאלדן מיט זיי האבן געוואלט אריין שמערצן א pipe מיט עבודה אינעווייניג, האט מיך מיין ווייב געזאגט הער צו דער דאקטער סארנא, איך גיי הערן א דאקטער סארנא, יא אבער מ'קען אויפן טעלעפאן אריין call ן א book פון דאקטער סארנא, okay איך גיי עס הערן, איך הער chapter one two three, ס'איז שוין געווארן אזוי ווי דאס איז נאך געווען פאר חק, און איך הער ווען ס'איז שוין געווען אטאמאטיש ווען איך בין אריין אין די קאר האט עס געהערט, די body, יענער רעדט זיך דאס. אפשר נאך דרייסיג אדער נאך אפשר ווייניגער, צוואנציג צו 25 chapters, מיטן זעה איך ווי איך walk ארויס פון קאר, פלעג ארויס walk ן פון קאר אזוי, האב מיך ארויסגעריקט קודם די פיס און די האנט, אבער נישט געקענט רירן, פלוצלינג איך הייב מיך אויף, איך גיי אראפ, וואס גייט וואס איז געשען דא? דער דאקטער סארנא, ס'איז ס'ארבעט subconsciously, ס'זאגט פאר דיין מח, דו ביסט נישט, האסט טאקע מיטגעמאכט, ס'איז גארנישט, מיינט נישט דו מוזט מאכן מיטמאכן נאך. עס איז א אייגענע איינרעדעניש, ווייל מען האט מורא מען וועט כאפן נאכאמאל, וואס געשענט איז אז די body זאגט, okay, גיי גלייך אריין אין צרה, גיי זעץ זיך אריין אין תפיסה גלייך יעצט, אזוי אזוי קען מען זיך נישט איינזעצן מער, פארשטייסט? ס'איז א safe, ס'איז א safe, ס'איז א safe זאך. גיב דיך א ווארף אויפן floor, אזוי ביסטו שוין אויפן floor anyway, קענסט שוין נישט פאלן. אבער ס'איז נישט אזוי, הייב דיך אויף און walk ווייל דו קענסט walk ן, דו ביסט פריי יעצט, דארפסט נישט דארפסט שוין נישט מורא האבן פון יענעם, דארפסט שוין נישט מורא האבן פון דעם, ס'איז נישט דא קיינער וואס גייט דיך יעצט פארכאפן, דו ביסט יעצט פריי, דו ביסט יעצט דא אז די איינציגע באשעפער וואס באגלייט דיך א גאנצע צייט. און וואס געשען דברי נרגן מתלהמים, נאך א פשט אז א מענטש וואס complaint די גאנצע צייט באשעפער, ער complaint אויפן באשעפער, רשי זאגט דאס, קורא לי, אה ניין, רשי זאגט כל דבריו באים בלשון תגא, קורא ליסורין להביאם עליו, און די אנדערע פשט איז ווער געווען די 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 ווער די מפרש? די מצודות אדער רדק, איינער פון די חברה קוקט צוזאם גדולות, זאגט אז א מענטש וואס complaint אויפן אייבערשטן, אלעמאל ברענגסטו מיר שלעכטס, אלעמאל דאס, איז דאס וואס מ'זאגט, ס'איז דא א באקאנטע ווארט וואס מ'זאגט, אז דו זאגסט ווי גוט דער אייבערשטער איז, זאגט דער אייבערשטער, דו מיינסט דאס איז גוט, איך וועל דיר ווייזן וואס גוט איז. און אז דו זאגסט פארן אייבערשטער, דו ווייסט ווי שלעכט, אלעס גיבסטו מיר שלעכט, זאגט דער אייבערשטער, אהא, דו רופסט דאס שלעכט? hold my beer, איך וועל דיר ווייזן וואס שלעכט איז. so וואס טייטש, א מענטש invite אין זיך דעם חדרי בטן, די פראבלעמען, הם ירדו חדרי בטן. שוין. זאגט די הייליגע משנה, כתובות, פרק ד', מען גייט יעצט לערנען משנה, again, משנה איז אותיות נשמה, מה עשיר שמינו לחמו. און חק איז לישנא דמזונא, ממילא אז מען לערנט אין חק, מען לערנט משניות, און מען לערנט נשמת צדיקים, הייליגע קאלעווער, פון משה רבינו, און די און ס'זאל זיין טאקע א רפואה שלימה פאר די היינטיגע קאלעווער רבי ר' משה בן רייזל, וואס כ'האב געהאט די זכיה, כ'האב נאך אמאל סופר געווען בצילו אין די געזונטע יארן, א א רישא בחבירה, איינער פון די פון די פון די צדיקי הדור, וואס ער האט ליידער ליידער איז איז ער אויף איז וואס? א ספר תורה שרי בצער ממש, ער איז א אוצר בלום, א איד וואס איז עס איז כל התורה כולה ליגט אין אים, ער קען עס נישט express ן ווייל ער איז נעבעך נישט געזונט מיט ALS, על כל פנים זאל די אייבערשטער אים שיקן א רפואה שלימה עד בישת הכל יכול, און מען זאל זוכה זיין טאקע אז מיט משיח אינאיינעם זאל מען זוכה זיין עס זאל זען צוריק די כוחות און זאלן ווייטער קענען פירן זיינע הייליגע עבודה. so זאגט די הייליגע משנה, כתובות פרק ט', דא גייט מען רעדן אזוי, מען רעדט פון א מיידעלע וואס איז נאך א יונג מיידל, וואס איז ליידער ס'איז געשען א מורא'דיגע זאך, מען האט איר איבערגערעדט, אדער מען האט איר, מען האט איר, מען האט איר מאנס און מפתה געוועזן, און ס'דא, ס'דא הלכות, מען האט שוין געלערנט פון דעם פאריגע וואך, אז ס'דא הלכות מען דארף, וואס מען דארף טון, מען דארף באצאלן פאר זיי איינעם, מען באצאלט בושות, מען באצאלט פגם, מען באצאלט קנס. און טאמער מאנס געווען באצאלט מיט צער, יעצט א קליינע מיידעלע, וואס גייט איר געבן די געלט אין האנט, מארגן צו קויפן ice cream פון דעם, so האט מען געמאכט אז האט די חכמים געזאגט אז די געלט פאר א מיידל וואס איז אונטער 12 יאר באלאנגט אלע אירע געלט פארן טאטן. עס איז אזוי אין די וועלט היינט אויכעט, א מענטש וויל עפענען א bank account, א קינד וויל עפענען א bank account, ס'קען נישט גיין אליינס, ס'דארף גיין א under custodian, איינער וואס איז אן adult, א טאטע, אדער איינער וואס איז א adult וואס קען האלטן די אחריות אויפן געלט. און דארטן איז אויך אזוי און אזוי ביז ביז די הלכה איז ביז די פרוי ווערט א בוגרת וואס איז 12 און א האלב יאר, און דעמאלטס הייבט זי אן צו באקומען אייגענע זעלבסשטענדיגקייט, אבער ביז אהין געהערט אלעס פארן טאטן. וואס געשען טאמער ס'איז דא א certain קנס וואס דארף גיין צום טאטן, ס'קומט צום טאטן און די טאטע שטארבט, יעצט איז דא א פראבלעם יעצט, פארוואס? ווייל ס'איז דא א הלכה אז א די זינען ירש'ן א טאטע, א טאכטער ירש'ן א טאטע, ווייל א טאכטער, זאג איך אז איר מאן ירש'נט זיין טאטן, so ווער איז די breadwinner אין שטוב? די טאטע. especially אין יענע צייטן נישט געווען אזא זאך א פרוי זאל ארבעטן, ס'איז געווען אלעס אז די מענער האבן געברענגט ארבעט, איז במילא אז די טאטע איז אחריות דא און באקומט אלע געלט, יעצט ווען די טאטע שטארבט און די קינד זאגט ירושה קומט זיך פאר מיר, אז ער האט באקומען די געלט, איז א חלק פון די עבודה, אונז באקומען עס דאס יעצט. איז די שאלה איז, צו זאג איך אז די געלט גייט פאר איר, צו די געלט גייט פאר די קינדער, ווענדט זיך אויך ווי אלט און די גאנצע זאך ארום און ארום, אלע circumstances. לאמיר אריינגיין משנה א', נערה שנתפתתה, א מיידל, א נערה, וואס איינער האט איר איבערגערעדט, בושתה, געהערט איר בושת, די געלט וואס מ'צאלט פאר בושת, איר פגמה, די פגמה, איר פגם, די געלט וואס מ'צאלט פאר איר, וואס ווערט ווייניגער ווערט פון דעם, איר קנסה און די קנס געלט וואס איז 50 סלעים, דאס געהערט של אביה, מ'געט עס פאר איר טאטע. והצער, אויב איז ער געווען א מאנס, וואלט ער מאנס געווען, און באלאנגט די געלט, בתפיסה, באלאנגט ביי אים פאר די טאטן. עמדה בדין, אויב די מיידל איז געשטאנען פארן בית דין, און דער בית דין האט שוין געפסקנט אז די אלע געלטער, אויף די אלע געלטער, עד שלא מת האב, נאך פאר די טאטע איז געשטארבן, הרי הן של אב, געהערט אלעס צום פאטער, מת האב, איז די טאטע געשטארבן, הרי הן של אחים, געהערט פאר די קינדער, די ברידער וואס זענען די ירשים דעם טאטן. לא הספיקה לעמוד בדין, אויב דאס מיידל איז נישט אנגעגאנגען צו שטיין פארן בית דין עד שמת האב, איז די טאטע אירער געשטארבן, הרי הן של עצמה, איז קען איך שוין נישט זאגן אז די געלט גייט פאר די ברידערס די יורשים, ווייל ס'איז נאכנישט אנגעקומען צום טאטן, מילא גייט עס צו איר. עמדה בדין, אויב איז זי שוין געשטאנען פארן בית דין עד שלא בגרה, נאך פאר זי איז געווארן א בוגרת, דאס מיינט צו זאגן עלטער פון 12 יאר מיט 6 חדשים, הרי הן של אב געהערט צו זיין טאטן, מת האב איז די טאטע געשטארבן, נאך פאר ער איז געווארן א בוגרת, נאכן פסק דין, הרי הן של אחים געהערט פאר די ברידער וואס האט ירש'ן, לא הספיקה לעמוד בדין עד שבגרה, זי האט נישט געקענט אניאגן צו שטיין פארן בית דין ביז זי איז געווארן א בוגרת, הרי הן של עצמה, געהערט די געלטער צו די מיידל. רבי שמעון אומר אם לא הספיקה לגבות, אויב מ'האט נאכנישט אנגעיאגט איינצומאנען די געלטער עד שמת האב, און meanwhile די טאטע איז געשטארבן, הרי הן של עצמה געהערט עס פאר איר. מעשה ידיה, איר האנט ארבעט, זי האט אליינס פארדינט, זי האט געמאכט art, אדער זי האט געשטריקט, און זי האט סיי וואס געטון, זי האט געמאכט פון זיך אליין א מציאותא, אדער א מציאה וואס זי האט געטראפן, אף על פי שלא גבתה, כאטש זי האט נאכנישט אפגעמאנט מת האב, און די טאטע איז דערווייל געשטארבן, הרי הן של אחים, געהערן זיי צו איר ברודער. משנה בית, המארס את בתו, איינער מקדש זיין טאכטער, מען רעדט דא פון א נערה, ער האט גענומען פאר איר קידושין פון א מאן, אבער דער מאן האט נאכנישט חתונה געהאט מיט איר, נאר מקדש געווען. און די דין איז אז א טאטע קען נעמען קידושין פאר זיין טאכטער א נערה, וגירשה, און דער מאן האט איר גע'גט. ארסה, האט דער טאטע איר נאכאמאל מקדש געווען צו א צווייטן מאן, ווען זי איז נאך אלץ געווען א נערה, ונתארמלה, און ער איז געשטארבן, און זי איז געווארן אן אלמנה. כתובתה, איר כתובה געלט שלו געהערט צו אים צום טאטן. השיאה וגירשה, אויב דער טאטע האט חתונה געמאכט ווען זי איז געווען א נערה און איר מאן האט איר גע'גט, והשיאה ונשאה אלמנה, דער טאטע האט איר נאכאמאל חתונה געמאכט זי איז געווארן אן אלמנה פונעם צווייטן מאן, כתובתה שלה, איז איר כתובה די געלט איז פאר איר. רבי יהודה אומר הראשונה של אב, אז די ערשטע חתונה די כתובה געלט קומט צום טאטן, אמרו לו, האבן זיי געזאגט איך פארשטיי נישט, משהשיאה פון ווען ער האט חתונה געמאכט אין לאביה רשות בה, האט שוין דער טאטע נישט קיין רשות פון דעם, דאס איז שוין די רשות פון די מאן. משנה ג', הגיורת. א גיורת, א גויטע וואס האט זיך מגייר געווען שנתגיירה בתו עמה, וואס איר טאכטער האט זיך מיט איר צוזאמען מגייר געווען נאך אלס נערה. און א ישראל האט מקדש געווען דעם נערה אבער ער האט נאכנישט חתונה געהאט מיט איר, וזינתה, און די טאכטער האט מזנה געווען מיט א פרעמדע מענטש הרי זה בחנק, איז דא א איסור פון חנק, פארוואס? ס'איז אביסל אנדערש ווי א סתם א ישראל, ווייל ביי ישראל איז די עבירה, איז זאגט מען איז חנק, נישט חנק, איז סקילה, און דא זאגט מען חנק, פארוואס? ווייל ס'שטייט דארטן אין פסוק בישראל, וואס שטייט בישראל זאגט מען נאר א ישראל נישט קיין גיורת, אין לה, ס'איז נישט שייך ווי לא פסח בית אב, טאטע איז נישט דא דארטן, ולא מאה סלע, און ס'איז נישט דא קיין מאה סלע, מאה סלע איז די הונדערט סלעים וואס מ'דארף באצאלן, ווייל זי איז נישט קיין ישראלית. היתה הורתה שלא בקדושה, אויב די מאמע איז געווען מעוברת מיט איר ווען זי איז נאך געווען א גויטע ולידתה בקדושה, אבער זי איז געבוירן געווארן נאכדעם וואס די מאמע האט זיך שוין מגייר געווען, הרי זו בסקילה, זי איז שוין אזוי ווי א ישראלית אין סקילה, אין לה לא פתח בית הבית ולא מאה סלע, זי האט נישט קיין פתח הבית, קיין טאטנ'ס הויז, ולא מאה סלע, און נישט קיין 100 סלע. היתה הורתה ולידתה בקדושה ביידע, סיי זי איז מעובר געווארן און סיי זי איז געבוירן געווארן נאכדעם וואס די מאמע האט זיך שוין מגייר געווען, הרי כבת ישראל לכל דבר, הייסט זי א געהעריגע בת ישראל, יש לה אב, אויב זי האט א טאטן, אין לה פתח בית האב, יש לה פתח הבית ואין לה אב, סיי סיי דאס און סיי נישט, אין זה הרי זה בסקילה, לא נאמר פתח בית אביה אלא למצוה, ס'איז נישט מעכב, מ'זאגט נישט אז וויבאלד ס'איז נישט דא קיין פתח בית אביה באקומט זי נישט די דאס, ס'האט נישט איינס מיטן צווייטן, ס'איז געהעריג אזוי ווי א בת ישראל. משנה ד', האב, די טאטע, זכאי, האט דאס רעכט, די זכות, בבתו, אין זיין טאכטער, בקידושיה, מיט אירע קידושין, בכסף, בשטר, בביאה. בכסף דורך געלט, דורך א שטר, דורך ביאה, אזוי לאנג ווי א מיידל איז א נערה, ביז די 12 יאר מיט 6 חדשים. וזכאי, און ער האט אויך די רעכט במציאתה, א מציאה וואס זי טרעפט, ובמעשה ידיה, און די ארבעט וואס זי מאכט, ובהפרת נדריה, צו שטערן איר נדרים, ומקבל את גיטה, קען נעמען פאר איר גט, ואינו אוכל פירות, אבער ער עסט נישט די פרוכט בחייה, אזוי לאנג ווי זי לעבט. נישאת, אויב זי האט חתונה געהאט יותר עליו הבעל, איז מער רעכט אויף איר פון איר פאטער האט די מאן. שאוכל פירות בחייה, ער קען עסן אויך די פרוכט ווען זי לעבט. רעדט מען פון נכסי מלוג, יא? יא, אויב זיי באקומען ירושה. יא. וחייב במזונותיה, און ער, דער מאן, איז חייב אז איר שפייז, וואס טייטש מזונות מיינט מען אויך קליידער און אויסהאלטונג נישט נאר שפייז, בפרקונה, און איר אויסלייזן, למשל זי איז געווארן געפאנגען אויף א hostage און מען דארף איר אויסלייזן מיט געלט, דארף ער, איז מחויב צו אויסלייזן, ובקבורתה חס ושלום אויב זי שטארבט, דארף ער איר באערדיגן. רבי יהודה אומר אפילו עני שבישראל, אפילו די ארעמסטע צווישן אידן לא יפחות, זאל מען נישט געבן ווייניגער משני חלילים ומכוננת. עס האט מען שוין גערעדט אמאל אין אמאליגע צייטן ביי די לוויות האט מען געדארפט book ן חוץ פון געדארפט book ן א פלאט האט מען געדארפט book ן א בדחן מיט א musician און וויבאלד מען האט עס מבטל געווען האט מען עס געזאגט פאר די בדחנים און musicians וואס גייט מען טון וואס גייט מען טון מען גייט אנהויבן צו מאכן א מצוה טאנץ און פון דא און ווייטער האט מען געמאכט אז מען מאכט הספדים ביי די חתונה אז ס'קומט פון דארטן מען נעמט צוויי פידעלעך דארטן און מען הייבט אן אלע הספדים וואס די בדחנים האבן זיך אנגעגרייט פאר די לוויות, וואס זאל מען טון מיט דעם? מען האט עס געלייגט אויף די מצוה טאנצן. מען מאכט תחילה ביי די לוויות. מען האט געהייסן, ס'איז געהייסן, מען האט געדארפט מאכן, נאר מען האט עס געדארפט מבטל זיין, האט מען נישט געקענט אבער די אידישע דזשאב איז דאך גארנישט, מען מוז דאך עפעס טון דערמיט, האט מען געזאגט מען וועט שוין לייגן דא, מען וועט שוין מסדר זיין. אזוי ווי די מאשין מצות, מאשין מצות איז חמץ גמור, וואס וועט מען טון? מען וועט עס נוצן דורכאויס די יאר פאר די אייער און צוויבל, און שוין, אלעמאל געבט מען פאר יעדן איינעם ס'זאל זיין. משנה היי. משנה היי איז לעולם יהא ברשות האב, מען האט שוין געלערנט די הקדמה אז אמאל פלעגט די חתן מקדש זיין די כלה ביי די תנאים, און די כלה געבליבן ביי אירע עלטערן געווענליך 12 חדשים, און נאכדעם האט דער טאטע חתונה געמאכט, דאס הייסט ער האט געפירט אין די חופה צו איר מאן. לעולם היא ברשות האב, אייביג איז זי די מיידל אין רשות פון די טאטן, אפילו נאך וואס די מאן האט שוין מקדש געווען עד שתכנס לרשות הבעל, לנישואין, אזוי ווי changing the guards, א גאנצע צייט איז ער אונטער א רשות, ווען מען גייט אים אריבער דעמאלטס נעמט ער איבער, די מאן נעמט עס איבער לנישואין. מסר האב, אויב די טאטע האט איבערגעגעבן זיין טאכטער לשליחי הבעל, דאס איז שליחים פונעם מאן, דאס הייסט די מאן האט געשיקט נאך איר שליחים איר צו ברענגען, הרי ברשות הבעל, איז זי שוין אין רשות פון מאן. הלך האב, אויב די טאטע איז מיטגעגאנגען עם שליחי הבעל מיט די שליחים פונעם מאן, או שהלכו שליחי האב, אדער די שליחים פון טאטן זענען מיטגעגאנגען עם שליחי הבעל מיט שליחים פון מאן, הרי ברשות האב, הייסט ער נאך אלץ אין רשות פונעם טאטן. מסר שליחי האב, ווען די שליחים פון פאטער האבן איבערגעגעבן די שליחי הבעל, דעמאלטס הרי ברשות הבעל. משנה ו'. האב, די טאטע, אינו חייב, נישט מחויב במזונות בתו, נישט שפייזן זיין טאכטער, זאגט ער אזוי, זה מדרש דרש רבי אלעזר בן עזריה, די טאג, געדענקסט ווען רבי אלעזר בן עזריה איז געווארן רבי דארט לפני חכמים פאר חכמים בכרם ביבנה, אין יבנה איז געווען א ישיבה וואס איז געווען אויסגעשטעלט די בענק אזוי ווי א כרם אזוי ווי א וויינגארטן, און די סנהדרין זענען געזעצן דארטן, און יבנה איז געווען די שטאט וואס זענען געווען נאכן חורבן פון צווייטן בית המקדש, און דארטן ווען רבי גמליאל איז געווען די נשיא, און ווייל די חכמים זענען געזעצן אויסגעשירט ווי א וויינגארטן האט מען עס גערופן כרם. הבנים יירשו, דאס האט מען געדרשנט דארטן, די קינדער זאלן ירש'נען, והבנות יזונו און די טעכטער זאלן ווערן געשפייזט, דאס איז איינע פון די תנאים וואס זענען אריינגעשריבן אין די כתובה. זאג מיר, מה הבנים אינם יורשין, אזוי ווי די זין טוען נישט ירש'ן, אלא לאחר מיתת אב נאר נאך די טאטע שטארבט, אף הבנות אינן ניזונין אלא לאחר מיתת אב, די זעלבע זאך ווערן די טעכטער נישט געשפייזט נאר נאכדעם וואס די טאטע שטארבט. משנה ז'. מען שרייבט אין די כתובה certain זאכן, וואס איז טאמער מען האט נישט געשריבן א certain line, אבער די הלכה איז נאך אלץ אבער אז מען דארף באצאלן כתובה, לא כתב לה כתובה, ער האט נישט געשריבן די כתובה, ער האט נישט געשריבן כתובה פאר איר, בתולה אבער גובה מאתים, זאגט ער, נאך אלץ די בתולה אויב די מאן שטארבט, אדער ער גט איר, נעמט זי 200 דינרים, ואלמנה מנה, און אלמנה גט נעמט 100 דינרים, מפני שהוא תנאי בית דין, דאס איז די תנאי פון בית דין. כתב לה, טאמער ער האט געשריבן שווה שדה, שדה שווה מנה, תחת מאתים זוז, ער זאגט איך האב א פעלד וואס איז ווערט א מנה א שעה 200 זוז, ולא כתב לה און שרייבט נישט כל נכסים דאית לה אחראין לכתובתך אזוי ווי די נוסח איז, חייב איז נאך אלץ מחויב שלא שהיא תנאי בית דין, משנה ח' לא כתב לה אם תשתבאי אפרקינך אויב וועסט ווערן געפאנגען וועל איך דיך אויסלייזן, ועזבינך לי לאנטי און איך וועל דיך צוריק נעמען פון מיין ווייב, ובכהנת בכהנת דו קען נישט חתונה האבן, זאגט מען אדרהינך למדינתך איך וועל דיך צוריק טראגן צו דיין מדינה, חייב איז ער נאך אלץ מחויב אפילו נישט געשריבן דאס, פארוואס שהיא תנאי בית דין? משנה ט'. נישט בית, אויב די פרוי איז געפאנגען געווארן, חייב לפדותה דארף ער איר אויסלייזן, ואם אמר אויב ער זאגט הרי גיטה וכתובתה, דו האסט איר גט און כתובה געלט, תפדה את עצמה, און זאל זיך אליינס אויסלייזן, אינה רשאה טאר עס נישט טון. לקתה אויב זי איז קראנק געווארן, חייב לרפאותה דארף ער איר אויסהיילן. אמר, אויב די מאן האט געזאגט הרי גיטה וכתובתה, דו האסט איר גט און כתובה געלט, תרפא את עצמך הייל דיך אליינס אויס און מיט דעם וועט זיך ארויס דרייען פון דעם אז מ'וועט זאגן אז מ'דארף זיך שוין נישט יעצט היילן ווייל איך האב דאך שוין געגעבן די געלט, ניין ניין ניין. לשוע מעג ער, ווייל היילן איז אזוי ווי שפייזן, תרפא איז די אותיות פון therapy, איינער זאגט דו דארפסט האבן therapy, תרפא, זאל זיך היילן. זאגט דער פסוק י, לא כתב לה. אויב ער האט נישט געשריבן אין די כתובה בנין דכרין דיהבין ליכי מינאי, די קינדער זכרים וועלכע דו וועסט האבן פון מיר, אינון ירתון, זיי וועלן ירש'נען כתב כתובתיך די געלט פון דיין כתובה, יותר על חולקיהון מער פון זייער חלק פון ירושה, דעם אחיהם וואס ער קומט זיך צוזאמען מיט זייערע ברידערס, חייב זיי מחייב שהיא תנאי בית דין, משנה י"א, בנין נוקפין, די מיידלעך, די קינדער וואס זענען מיידלעך, דיהבין ליכי מינאי, וועלכע וועסט האבן פון מיר, יהבין יתבין בביתי, וועלן זיצן אין מיין הויז נאכן שטארבן פונעם טאטן, און מיט דאנצען און מיטאנזן און מיטאזנאן מנכסי, זיי וועלן ווערן געשפייזט פון מיינע פארמעגנס, עד דיתנזון לגיברין, לג'יברין, ווען זיי וועלן חתונה האבן צו מענער, חייב זה חייב, שהיא תנאי בית דין ווייל דאס איז תנאי בית דין, משנה י"ב, עד תהא יתבא בביתי. אפילו אויב ער האט נאכנישט געשריבן די כתובה, אז וואס, אז די ווייב וועסט נאך מיין טויט זיצן און וואוינען אין מיין הויז, און מיטאנזן מנכסי און וועסט ווערן געשפייזט דורך מיינע פארמעגנס, כל ימי, אלע טעג, מגדל מנוסח בביתי, וועט זיך ציען דיין זיין א אלמנה אין מיין הויז, חייב, איז ער נאך אלץ חייב, אפילו נישט געשריבן דאס, פארוואס, שהיא תנאי בית דין. כך היו אנשי ירושלים כותבין אזוי האבן די ירושלים אידן געשריבן, אנשי הגבול כותבין אויך אזוי געשריבן אזוי, כאנשי ירושלים אזוי ווי די מענטשן פון ירושלים, אבער אנשי יהודה היו כותבין, עד שירצו היורשים ביז די יורשים ווילן, ליתן לך כתובתיך דיך צו געבן די כתובה, לפיכך וועגן דעם, אם רצו היורשים, אויב די יורשים ווילן, נותנין לה כתובה געבן זיי די כתובה, ופוטרין אותה, און מען פטר'ט איר. זאגט די הייליגע גמרא אמר רבי אלעאי האט רבי אלעאי געזאגט, באשה אין שטאט אשה איז כאילו מתקן געווען אזא אינטערעסאנטע זאך, המבזבז דו ווילסט spend ן, אל יבזבז יותר מחומש זאלסטו נישט spend ן און אויסשפרייטן דיין געלט מער ווי א חומש, תניא נמי הכי האט מען אויך אזוי געלערנט, המבזבז, איינער וואס איז מבזבז אל יבזבז יותר מחומש, שווה שם יצטרך לבריות, עס זיך געבן אזויפיל צו זיין א צדיק, זאל געבן אלע אוועק זיין געלט, נאר מוזטו מוזן צוקומען צו מענטשן, וואס איז נישט קיין גוטע זאך אז מען זאל דארפן צוקומען צו קיין מענטשן. למעשה, עס איז געווען א מעשה, ואחד שביקש לבזבז יותר מחומש, ולא הניח לו חברו, איז זיין חבר געזאגט, ניין ניין ניין, זיי מיר נישט קיין צדיק, ער האט נישט געלאזט, ווער איז געווען דער חבר? ומנו רבי ישעי' ס'דא וואס זאגן אז דאס איז געווען ישעי' ואמר זאגן די מעשה איז געווען פארקערט, רבי ישעי' איז געווען דער וואס האט געוואלט מבזה זיין, ולא הניח חברו, ווער איז געווען זיין חבר? ומנו רבי עקיבא. אמר רבי נחמן האט רבי נחמן געזאגט ואיתימא רבי אחא בר יעקב, מאי קרא דער פסוק שטייט וכל אשר תתן לי עשר אעשרנו לך, והא לא דמי עשירא בתרא לעשירא קמא. וואס געשענט איז אזוי, ווען איינער האט א הונדערט דאלער און ער געבט מעשר איז עס צען דאלער, יעצט האט ער איבער 90 דאלער, יעצט אז ער וויל געבן מעשר פון די 90 געבט ער נישט נאך א צענער ער געבט 9 דאלער, so פארוואס זאגסטו מיר דא אז ביידע צוזאמען איז נישט קיין חומש, ס'איז אביסל ווייניגער, so וואס איז פשט דו זאגסט מיר אז ווייל ס'שטייט עשר אעשרנו, וואס מיינסטו צו זאגן? זאגט ער, והא לא דמי עשירא בתרא לעשירא אמר רב אשי אעשרנו לבתרא כי קמא. ניין ער זאגט נישט, ער זאגט נישט עשר תעשר, ער זאגט עשר אעשרנו מיינט ער צו זאגן אז. דער זעלבער א עשר, דער צענער, עשר איז א צענטל פון די פריערדיגע, יענע צענטל העט מען געבן צוויי מאל. אמר רבי יצחק, האט רבי יצחק געזאגט באשה הזקינו, נאך א זאך האט מען מתקן געווען אין אשה, שיהא אדם מתגלגל עם בנו עד 12 שנה, אז א מענטש זאל זיך אפגעבן מיט ווייכע רייד מיט זיין זון ביז ווילאנג ער איז 12 יאר, מכאן ואילך יורד עמו לחייו קען ער אים אנהייבן צו שטראפן און געבן consequences. פרעגט די גמרא, איני, איז דאך נישט אזוי והאמר ליה רב שמואל בר שילת, רב האט געזאגט צו רבי שמואל בר שילת וואס איז געווען א מלמד פאר קינדער, האט ער געזאגט, בציר מבר שית לא תקבל, קינדער יונגער פון זעקס יאר זאלסטו נישט אננעמען ווי זיי צו לערנען בר שית, אבער קינדער זענען שוין זעקס יאר אלט, קבל זאלסטו אויפנעמען צו לערנען מיט זיי, וספי ליה קטורא און זאלסט אים שטאפן אזויפיל תורה ווי מען שטאפט אן אקס ער זאל ווערן פעט. זעט מען דאך מען דארף יא שוין מאכן לערנען תורה א קינד ביי זעקס יאר און נישט ערשט ביי 12 יאר. ענטפערט די גמרא, אין, ספי ליה קטורא, זאלסט אים טאקע שטאפן ווי א אקס, מיהו אינו יורד עמו לחייו עד לאחר 12 שנה. ביז נאר ביי די 12 זאלסטו נישט שטאפן, ער איז נאכנישט מחויב. ואיבעית אימא לא קשיא, הא למקרא, הא למשנה. דא רעדט זיך פון לערנען תנך, דא רעדט זיך פון לערנען משנה. דאמר אביי, אמרה לי אם, מיין מאמע, וואס הייסט מיין מאמע, נישט געהאט קיין מאמע, ער האט זיין אויפציער האט ער גערופן מאמע, האט מיר געזאגט אזוי, בר שית למקרא ווען מ'איז זעקס יאר אלט מען לערנען חומש, בר עשר למשנה ווען די 10 יאר דארף מען לערנען משניות, בר תליסר ווען מ'איז שוין 13 לתעניתא מעת לעת לערנט מען זיך הייבט מען אן צו פאסטן א מעת לעת, און ביי תינוקות ביי מיידל בת תריסר דארף מען שוין ביי 12 יאר זיך אויסלערנען צו פאסטן א מעת לעת. אמר רב קטינא האט רב קטינא געזאגט כל המכניס את בנו פחות מבן שש, יעדער וואס ברענגט אריין זיין קינד צום לערנען תורה ווען די קינד איז נאכנישט אלט קיין זעקס יאר, ווערט די קינד זייער אפגעשוואכט פון אים, רץ אחריו ואינו מגיע, נאר מען קען די טאטע נאכלויפן מיט אלע מיני רפואות און ער זיין אפגעשוואכט אינגאנצן, איכא דאמרי, חבריו רצין אחריו ואין מגיעין אותו, די חברים גייען נאכלויפן אים, ער וועט נישט קענען נאכקומען וויפיל ער האט זיך שוין צוזאמגעזאמלט, ער האט יא גוט געלערנט. ותרווה. איז ער איז דער רבי געווען ענדיגן לערנען די ערשטע, קען אהיים גיין. ער האט געלערנט די גאנצע דף לערנען, ער איז אזוי געלאפן, די חברים האבן געהאלטן מאכן א race, ער איז געלאפן אזוי שנעל, ער איז געלאפן געלאפן ביז אין בית אז מ'האט אים נישט געקענט נאכיאגן. האסטו דא ממש זעסטו, ותרוייהו איתני, און ביידע דעות זענען אמת, מ'זעט מ'קען נאך אלץ נישט נאכלויפן, מ'קען נישט נאכגיין זיין schedule. חלש וגמור, די קינד וועט אייביג זיין שוואך און קענען גוט לערנען. איבעית אימא, הא דכחיש, דא רעדט מען זיך פון אויב די קינד איז מאגער, איז אויך שוואך, הא דבריא אויב די קינד איז געזונט און שטארק. גמרא, זאגט די גמרא שטייט אין פסוק, אשרי שומר המשפט עושה צדקה בכל עת. וואויל איז דער מענטש וואס טוט צדקה און משפט צו יעדע צייט. איז שווער וכי אפשר לעשות צדקה בכל עת? איז דען מעגליך א מענטש זאל א גאנצן צייט טון צדקה? זאגט ער אזוי, דרשו רבותינו שביבנה, אונזערע רביס אין יבנה האבן געדרשנט אזוי, ואמרי לה, ס'דא וואס זאגן רבי אליעזר, רבי אליעזר האט עס געדרשנט, זה הזן בניו ובנותיו כשהן קטנים. דאס מיינט מען א מענטש וואס שפייזט זיינע זין און טעכטער ווען זיי זענען נאך קליין, כאטש ער איז נאכנישט מחויב דערצו. רבי שמואל בן נחמני אומר, זה המגדל יתום ויתומה בתוך ביתו ומשיאם, עס מיינט א מענטש וואס ציט אויף אין זיין הויז א יתום און א יתומה און ער מאכט זיך חתונה, ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס, הון ועושר בביתו וצדקתו עומדת לעד, דאס מיינט צו זאגן אז זיין צדקה בלייבט אויף אייביג, איך געדענק איך בין איין יאר געווען פסח אין א געוויסע פלאץ ערגעץ, א שיינע פלאץ דארטן, האט מיך גערופן א איד פון פון דא אין ניו דזשערסי, א איד וואס ער איז עוסק אין נעמט אסאך קינדער אויף זיך אליינס, וחוץ פון דעם אויך איז ער מגדל יתומים ויתומות, און ס'איז געקומען א משפחה דארטן, אלמנה מיט יתומים ויתומות, זענען געווען פרישע אלמנה יתומים ויתומות, איך זאל ארייננעמען דארטן צו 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 זיין מקרב זיין ווי מ'זאגט, און ס'איז מיר געווארן זייער נאנט טאקע, ממש ווי משפחה, און האב איך געזען א מורא'דיגע זאך טאקע, אז יענער איד איז נישט די איינציגסטער, ער האט שוין חתונה געמאכט אפאר יתומים ויתומות ווי אייגענע קינדער, ס'איז א מורא'דיגע זאך, כאטשיג ער האט פון זיך אליינס, האט ער זוכה געווען צו מגדל זיין יתום ויתומות און אויך זיי חתונה מאכן. הון ועושר בביתו, און אסאך מאל דא מענטשן וואס קענען נישט אליינס עס טון, קען מען כאטשיג העלפן אנדערע וואס זיי טוען עס, צו געבן פאר זיי. משפחת פארטוגאל. די הייליגסט קליינע רבי, מיין זיידע, טאקע האט אריינגענומען יתומים ויתומות האט זיי חתונה געמאכט ווי אייגענע קינדער. הון ועושר בביתו וצדקתו עומדת לעד. רב הונא ברב חסדא חד אמר, זה הלומד תורה מלמד איינער וואס לערנט תורה און לערנט אויס פאר אנדערע. וחד אמר, און די אנדערע זאגן זה הכותב תורה נביאים וכתובים, איינער שרייבט תורה נביאים וכתובים, ומשאילין לאחרים און ער בארגט עס אוועק פאר אנדערע זאלן לערנען אין דעם. דאס מיינט צו זאגן אויך אז ווען איינער נעמט א חק היינטיגע צייטן א link און ער שיקט עס צו א צווייטן ער זאגט לערן אביסל, איז ער גייט אריין אין די בחינה פון תורה נביאים וכתובים ומשאילין לאחרים, מען בארגט עס אוועק, מען זאגט דו קענסט לערנען פון דעם, קענסט לערנען פון דעם. איך געדענק ס'איז געווען א איד אין ארץ ישראל געהייסן ר' סענדער שפיגל. א גרויסער צדיק געווען, געגעבן אידן עסן אלעמאל. דער רב סענדער, ער פלעגט שרייבן אריין אין זיינע ספרים זיין נאמען, און ער האט געזאגט, עס איז על תנאי צו אוועקבארגן, אלע שולן האט מען געזען זיינע ספרים, ער פלעגט נוצן זיינע ספרים בעיקר אז דו זאלסט עס קענען בארגן און לערנען פון דעם. וראה בנים לבניך שלום על ישראל, רבונו של עולם, אז דו זען דאס געבן קינדער פאר דיינע קינדער, וועט זיין שלום על ישראל, אמר רבי שמעון לוי, כיוון שבנים לבניך, איינמאל דיינע קינדער האבן קינדער, שלום על ישראל, זיין שלום על ישראל. דלא אתי לידי חליצה ויבום, זאל נישט דארפן צוקומען צו חליצה און יבום. שמואל בן נחמני אמר כיוון שבנו בניך שלום על דיוני ישראל דלא עשה לנציאי, ווייל א מענטש שטארבט אן א קרובים, אן א קינדער, דארף מען אנהייבן זיך שלאגן ווער דען די קרובים, ווער גייט דאס, ווער יענץ, דין תורות, אבער אז איינער האט קינדער איז עס קלאר אז אז מען ווייסט ווער דאס איז, מען דארף זיך נישט שלאגן, יא. זאל מען טאקע, זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אז ס'זאל נישט זיין קיין מחלוקת ביי אידישע קינדער. יעצט גייט מען אריינגיין אין זוהר חלק ב', פרשת תצוה, קפ"ב עמוד א'. כדי צו פארשטיין וואס דא גייט פאר דארף מען אביסל געבן א שטיקל הקדמה. ס'איז דא אלע מיני מידות וואס די אייבערשטער האט באשאפן די מענטשן מיט, וואס זיי struggle ען מיט, מענטשן ארבעטן דערויף, אזוי ווי ס'שטייט פון די אגרת הרמב"ן, וואס שטייט דארטן? שמע בני מוסר אביך ואל תשטה את אמך, תתנהג תמיד בנחת ואל ת וזה תנוצל מן הכעס. כעס איז איינע פון די מידות רעות וואס געשענט ווען א מענטש וואס דינט כעס, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. וואס מיינט דאס? ווייל איך בין געווען אויפגערעגט יעצט וועגן דעם בין איך אזוי ווי עובד עבודה זרה? דאס גייט אונז דער זוהר הקדוש מסביר זיין אין א טיפערע בחינה, צו פארשטיין דאס וועל איך געבן א שטיקל הקדמה דא, וואס וואס לאמיר זען די אגרת הרמב"ן, אגרת הרמב"ן שטייט דא, תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס, שהיא מידה רעה להחטיא בני אדם, ס'איז אזוי שלעכט אז ס'איז ממש מאכט זינדיגע מענטשן, און ער זאגט כל הכועס כל מיני גיהנום שולטין בו שנאמר והסר כעס מלבך, און מען קוקט אריין יעדער איינער זאל אריינקוקן אין די אגרת הרמב"ן, וועט מען זען וואס דער הייליגער רמב"ן שרייבט פון קאטאליניא צו זיין זון, און ער שרייבט דא אריין די שטארקייט פון צו זיין רואיגערהייט און נישט ווערן אין כעס. אבער וואס געשענט דעמאלטס physically, emotionally, mentally און spiritually אין די גוף, גייט דער זוהר הקדוש מסביר זיין דא אזוי. אבער כדי צו פארשטיין דארף מען געבן א קורצע הקדמה. דער אייבערשטער האט באשאפן דעם מענטש, האט ער באשאפן מיט א מענטש א גוף מיט א נשמה. וואס איז די נשמה? די נשמה איז צוטיילט אויף פינף. דריי זענען מער physical level נשמה, און צוויי זענען above, above איז שוין מער א spiritual level. די דריי physical הייסט נר"ן, נפש, רוח, נשמה. די די נפש רוח נשמה איז צוטיילט, ס'איז דא דריי כוחות וואס א מענטש האט, מחשבה, דיבור, און מעשה. ווען מעשה איז physicalities, מעשה איז anything וואס איז physically, ס'איז אברים, א מענטש וואס ער טוט, א מענטש קען ברענגען, טראגן, אויפהייבן, דאס איז דאס איז די נפש. וועגן דעם שטייט שבת וינפש, ער האט גערוהט, שוואסענע, וינפש, ער האט גערוהט, זיין באוועגונגען האט גערוהט, מיינט צו זאגן ער האט נישט געטון קיין מלאכות, דאס איז נפש. נאכדעם דא רוח, רוח איז דיבור, ווייל דיבור ווען א מענטש רעדט קומט ארויס א ווינט ה ה ה, מיט די אלע ווינטן דאס א מענטש קען נאר רעדן דורך ער האט ווינט, אז ער האט נישט קיין ווינט קען ער נישט רעדן, ער קען נישט, ער מעג זאגן וואס ער וויל, ס'קען נישט, די מויל וואס קומט ארויס זאגט דער תרגום לרוח למללא, ער רעדט מילי וימלל ה' למימר, די אייבערשטער רעדט, די אייבערשטער זאגט, א מענטש וויל רעדן און זאגן מוז ער האבן רוח. נאכדעם איז דא נשמה, נשמה איז אויך די בחינה פון נשימה, א מענטש אן אטעמען עקזיסט ער שוין מער נישט, און דאס איז די מח, כדי צו קענען נעמען א טיפן אטעם, אריינצוטראכטן איז נשימה נשמה, אן נשמה קען מען גארנישט, און דאס איז די key פאר אלע דריי, דעם דאס הייסט וועגן דעם הייסט עס נשמה, נשמה, וועגן דעם שטייט ויפח באפיו נשמת חיים, נשמת חיים קען זיין צוויי טייטשן, נשמת די נשמה, די soul, אדער נשמת חיים א breath of life. נפש איז אין די לעבער, און ס'שפרייט זיך ארום פון דארטן אלע אברים, רוח איז די דיבור, און נשמה איז איז above all, ס'איז above, נשמה איז איז אלף, די נפש רוח נשמה ווערט אנגערופן אין איינס נשמה. נאכדעם איז דא העכער פון דעם וואס דאס האט מען נישט קיין physical אנכאפן, דאס איז חיה און יחידה. חיה איז אויף א העכערע בחינה, עס קומט פון א עולם עליון פון חכמה, וואס דאס ווערט אנגערופן אין קבלה אור המקיף. אור המקיף, מען קען עס נישט זען, ס'נעמט דיך ארום. דאס איז חיה, ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, האט ער שוין מער נישט די אור המקיף, מען קען זען אז ס'איז נישטא קיין life מער. און יחידה, דאס איז שוין א something special, דאס איז יחוד, מיוחד, דאס איז נאר אידן האבן דאס. דאס איז יחידה, דאס איז ווען מען זאגט א מענטש איז א חלק אלוקי ממעל ממש, דא רעדט מען פון די יחידה. דאס איז שוין די העכסטע העכסטע פלאץ. יעצט זאגט די הייליגע זוהר הקדוש אז דורך כעס גייען ארויס די אלע מיני נשמות, אבער ווי גייט עס? ווען ס'גייט ארויס, א מענטש קען נישט לעבן אן קיין נשמה. זאגט די זוהר, אטאמאטיש קומט אריין א substitute. וואס איז די substitute? די substitute הייסט די סטרא אחרא. סטרא אחרא נעמט איבער די פאמפ. ער נעמט איבער די גאנצע זאך פון דא, און מען פארלירט די אלע הייליגקייטן וואס מען האט, ווייל ס'שטייט אך אלוקי נשמה שנתת בי, די נשמה וואס דו האסט מיך געגעבן טהורה היא, ס'איז טהור, אתה בראתה, דו האסט מיך באשאפן, אתה יצרת, ואתה נפחת בי, דו האסט מיך עס אריינגעבלאזן, כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך, וואס הייסט, מיין נשמה איז אין מיך אייביג, so ווען איך טו און איך זינדיג און איך ווען איך ווען איך ווער אין כעסן, די אייבערשטער קען נישט אזוי, פיפ, נעמט ער ארויס, ס'קומט אריין די נשמה פון א גוי, וואס הייסט די סטרא אחרא. אוה, דאס איז מורא'דיג רחמים. אין דעם שטייט די ארי הקדוש, אז ווען א מענטש זאגט ברוך אתה ה' אלקינו מלך שלא עשני גוי, וואס הייסט? פארוואס מאכט מען יעדן טאג די ברכה? וואס דארף מען מאכן איין מאל ווען דו ווערסט געבוירן, ווען דו הייבסט אן צו רעדן, מאך א שנעלע ברכה שלא עשני גוי, ביסט איינמאל געבוירן געווארן. ניין, ווייל יעדעס מאל ווען א מענטש איז אין כעס, פארלירט ער די נשמה, און ער ווערט אזוי ווי ער באקומט די נשמה פון א גוי. ווען ער נאכדעם די אייבערשטער געבט אים חסד און ער געבט שהחזרת בי נשמתי, בחמלה, רבה אמונתך, ווייל דיין trust אין מיך איז אזוי שטארק, דו גלייבסט איך וועל זיין געריט צוריק גוט, דו גלייבסט איך וועל מיך מער נישט אויפרעגן, געבסטו מיך נאך א chance און דו געבסט מיר נאכאמאל צוריק די הייליגע נשמה. so וועגן דעם זאגט מען שלא עשני גוי, זאגט די ארי הקדוש אז אז דאס איז די יסוד אין דעם. די גאנצע source פון די גאנצע זאך וואס האמיר געזאגט דא איז אין די זוהר הקדוש, פרשת תצוה קפ"ב עמוד א'. אונז גיימיר אריינגיין. רבי יהודה פתח, רבי יהודה איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון, ער האט געעפנט מיט דעם וואס עס שטייט אין ישעיה הנביא חדלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, זאלסט זיך אפטוהן פון דעם מענטש, ווייטער דיך פון דעם מענטשן אשר נשמה באפו, און נאכדעם שטייט במה במה נחשבי, זאגט ער אל תקרא במה אלא במה, א במה איז עבודה זרה, ס'טייטש אזוי, האלט שטיי אוועק פון אשר נשמה באפו, וואס מיינט אשר נשמה באפו? וועט ער מסביר זיין אזוי, הכא פקיד קודשא בריך הוא לבר נש, דא האט דער אייבערשטער געהייסן פאר די מענטשן דורך דעם דורך ישעי' הנביא, ואזהר ליה און האט אים אנגעווארנט לאיסתמרא מאינון בני נשא, מען זאל זיך אפהיטן פון די מענטשן דאסתו אורחייהו מאורח טב לאורח ביש, וואס האבן זיך אוועקגעקערט פון דעם גוטן וועג צו די שלעכטע וועג, פון א הייליגע נשמה און צו א נשמה פון א סטרא אחרא. מסואב נפשי, זיי האבן מטמא געווען זייער נפש, בההיא מסואב אחרא, מיט אן אנדערע טומאה וואס איז די סטרא אחרא. דא פארוואס איז ער מסביר דא? דהא כד ברא קודשא בריך לבר נש, ווען דער אייבערשטער האט באשאפן דעם מענטש, עבד ליה בדיוקנא עילאה, האט ער אים באשאפן בצלם אלקים, דורך די עשר ספירות האט ער אים באשאפן אז די נשמה איז די הייליגסטע פלאץ ונפח ביה, און האט אריינגעבלאזן אין אים רוח נשמתא קדישא דכליל בתלת, וואס דארטן איז דא נכלל די דריי וואס האבן גערעדט כמו דאוקימנא דאית ביה, נפש, רוח און נשמה, די דריי סארט נשמות, ואלו מכוללין נשמה, און די אלע גייט ארויף, דאס ווערט אנגערופן נשמה, דאיהי חילא עילאה, דאס איז א. דאיהי חילא עילאה, דאס גייט ארויף העכער, למידע צו מודיע זיין, צו וויסן, ולמיטב פקודי דקודשא בריך הוא, צו היטן די מצוות פונעם אייבערשטן. ווען א מענטש איז connected צו די נפש רוח נשמה, אטאמאטיש ווייסט ער וויאזוי צו קענען דינען דעם אייבערשטן, ער האט די הייליגקייט אין זיך, וועגן דעם ווען א מענטש זעט אזא איינעם, זעט מען אז ער איז הייליג. ואי ההיא נשמתא קדישא אולי בפולחנא אחרא, אבער די הייליגע נשמה גייט אריין אין א אנדערע עבודה, עבודה פון עבודה זרה, עבודה פון כעס, האי איהו מסיב לה, דער מענטש איז מטמא דאס, ונפק מפולחנא דמריה, און ער גייט ארויס פון די עבודה פון זיין האר, בגין דתלת חילין אילין כולהו חד, ווייל די דריי כוחות זענען אלע איין כח, נפש, רוח און נשמה, משתתפי כחדא, זענען אזוי ווי איין שותפות, שותפים אלע צוזאמען, והוו חד, און ס'הייסט אזוי ווי איינס. וכולהו כגוונא דרזא עילאה, און זיי זענען אזוי ווי ס'איז דא די דריי מידות פון בינה, תפארת און מלכות וואס זענען קעגן די נשמה רוח נשמה, וואס בעצם איז אלעס איינס, וועגן דעם שטייט נאמר וועגן דעם שטייט הולך את חכמים יחכם, אז דער וואס ווערט א שותף מיט די בעל נשמה זענען גורם אז אויך די די נשמה עליונה זאל מקבל ווערן, און אויב טאמער א בעל כעסן קומט אריין דא פארלירט ער די גוטע נשמה. ואי חזינן להאי בר נש דהוה ביה אילין דרגין כולהו, אויב זעט מען אין א מענטש וואס האט די אלע דריי מדריגות וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט, די נפש רוח און נשמה, עד לא קיימא בקימיה למידע מאן איהו, וואס האט נאכנישט געזען, ער האט נאכנישט געשטאנען דארטן געוואר צו ווערן ווער דאס איז, ווייל ער ווייסט דאך נישט צו ס'איז טובה צו נישט, so וויאזוי קען ער וויסן צו ער איז הייליג צו נישט? א מענטש קוקט אן א אנדערע מענטש, וויאזוי ווייסט ער צו ער האט די נפש רוח נשמה געהעריג? במאי יתידע, וויאזוי גייט ער וויסן לקרבא בר נש בהדיה או להתמנעא מיניה, צו ער זאל ווערן נאנט און ער זאל ווערן א גוטע חבר מיט דעם מענטש, צו ער זאל זיך צוריקהאלטן און אפהאלטן פון אים? נאך א נוסח שטייט, בר נש דאית ביה דרגין אלין, א מענטש וואס האט די אלע מדריגות כולהו, וקיים בקימה און ער שטייט אויף זיין אויף זיין געשטאלט. דא איהי כבר שלים הייסט ער א גאנצע מענטש, עבדא מהימנא דמארי', א עבד נאמן פארן האר, דאס מיינט א מענטש וואס מ'קען trust ן. ובעי לאשתתפא ביה און ער דארף זיך משתתף זיין, אתחבר בהדיה און ווערן connected מיט אים, למילף אורחא מיניה זיך אפצולערנען די וועגן פון אים. א מענטש וואס זעט אז ער איז א איש א גאנצע מענטש, א הייליגע מענטש, ובמאי אתידע בר נש למימדא מאן איהו לקרבא בהדיה ולתמניניה. אבער וויאזוי גייט א מענטש וויסן ווי אזוי צו דער מענטש איז א מענטש וואס זאל מיך ווערן נאנט מיט, צו איך זאל מיך אויסלערנען פון אים צו נישט? ער מאכט זיך אזא גוטן פנים, ער מאכט זיך הייליג, how do I know the truth? איך וויל וויסן, איך קען נישט קיין נשמות ליינען, איך ווייס נישט ווי מען ליינט נשמות, איך האב נישט די אלע, איך קען נישט די קוויטל שרייבן, איך קען נישט די אלע זאכן. זאגט ער, ווייסטו ווי, ס'איז דא א secret, ברוגז זיי ממש, מיט כעס, אזוי ווי די גמרא זאגט בכיסוי בכוסו בכעסו, דעמאלטס אז צום test ן אזוי, וועסטו זען, ווען מען רעגט אים אויף, וואס איז זיין reaction? ווערט ער אויפגערעגט און ער נעמט זיך מאכן קולות אויף יענעם און ער נעמט עס אזוי personal? יודעלע הייסט ער שוין וועט דעמאלטס וויסן בר נש וועלכע מין מענטש עס איז, ושתא מודה מאני און ער וועט דיך שוין, ער וועט דיך שוין, ער וועט דיך שוין מודיע זיין, און דיר שוין דערקענען אין אים ווער ער איז. אי אי נשמתא קדישא, אויב דאס איז א הייליגע נשמה, נטר בשעתיה היט ער זיך אפ דעמאלטס אין די צייט ווען מען רעגט אים אויף, דרוגזא אתי עליה וואס מען קומט ארויף די כעס אויף אים, ולא יעקר לה מעשרא, און ער וועט דיך נישט אויסרייסן, ער וועט דיר נישט אויסרייסן פון איר פלאץ פון די נשמה, בגין למשרת חוסה היא הזר. ווייל ער ווייסט אז אין די מאמענט וואס די נשמה גייט ארויסגיין, כדי ער זאל בלייבן לעבן גייט אריינגיין אין נשמה אל זר וואס הייסט פון די סטרא אחרא. דהא איהו בר נש כדקא יאות, א מענטש וואס פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, דהא איהו עבדא דמאריה, ער איז א מענטש וואס מען קען trust ן, א עבד נאמן, דהא איהו גבר שלים, דער הייסט א אדם השלם. ואי בר נש לא נטר ליה, אויב א מענטש היט נישט זיין נשמה בעת ווען א מענטש קומט און רעגט אים אויף און ער ווערט אין כעס, ואי עקר קדושה דא אלא מעשרא למישרי באתרא סטרא אחרא, ווען א מענטש ווערט אין כעס גייט ארויס די הייליגע נשמה און ס'קומט אריין א אנדערע נשמה וואס איז פון די גוים וואס הייסט פון די סטרא אחרא, ודאי דאי בר נש למרא דמראי, אזא מין מענטש האט מורד געווען אין זיין האר, און אויף דעם גייט ארויף ואסור לקרבא בהדיה, מ'טאר נישט ווערן נאנט מיט אים, ולאתחברא עמיה און זיך connect ן צו אים, ודאי, און דאס איז די כוונה וואס שטייט אין איוב טורף נפשו באפו, איהו טרף ועקר נפשו, ער האט גענומען זיין זעהל, זיין נשמה, און האט עס אויסגעריסן, וויאזוי? בגין רוגזיה, וועגן זיין רוגזיה, באפיה מיינט צו זאגן די נאז לעכער וואס קומען ארויס ווען עס ברוגז, ואשרי בגויה אל זר, און אנשטאטס דעם רוהט אין אים א נשמה פון א אל זר פון עבודה זרה, ועל דא כתיב, און אויף דעם שטייט ישעי' הנביא, חדלו לכם מן האדם, היט זיך אפ און גייטס אוועק פון דעם מענטשן אשר נשמה באפו, וואס זיין נשמה קדושה ווערט ארויסגעריסן באפו דורך דעם ווען ער ווערט אין כעס, דההיא נשמתא קדישא, זיין הייליגע נשמה, טרף לה, ווערט פארציקט, וסאיב לה, און עס ווערט מטומא בגין אפו, דורך דעם דורך כעס, אשר נשמה אכלה באפו, וואס דורך דעם ווערט איינגעטוישט זיין נשמה, ער געבט אויף זיין נשמה פאר די כעס, ער לאזט די כעס אנקומען, דעמאלטס ווערט א א substitute קומט אריין, די סטרא אחרא, און ער נעמט איבער די גאנצע זאך, ממילא וואס געשענט יעצט איז, ער לעבט, אבער ווער לעבט יעצט? דארט אינעווייניג איז דא א גוי, ער זעט אינעווייניג, ס'איז דא א סטרא אחרא דארטן יעצט, מיט אים ווילסטו ווערן connected יעצט? מיט אים ווילסטו אפלערנען זאכן? כי במה נחשב שטייט ווייטער דארטן, דרש'נט מען במה במה, אל תקרא במה אלא במה, א במה וואס מען דינט אויף דעם עבודה זרה. עבודה זרה איז חשוב ההוא בר נש, יענער מענטש ווערט אנגערופן עבודה זרה, און מאן דאתחבר עמיה ווער ס' connect זיך מיט אים, און מאן דאשתעי ווער ס'שמועסט און רעדט מיט אים, בהדיה, כמאן דאתחבר בעבודה זרה ממש, אזוי ווי ער connect זיך מיט עבודה זרה ממש. מאי טעמא? בגין דעבודה זרה ממש שרי בגויה, ווייל באמת די עבודה זרה ממש רוהט אין אים, אזוי ווי א מענטש האט אז ער האט א חלק אלוקי ממעל ממש, אבער די מאמענט וואס ער טוט כעס, ער רעגט זיך אויף, און ער ווערט אין כעס, לאזט ער ארויספליען יענע נשמה, און ס'קומט אריין די עבודה זרה ממש, ולא עוד אלא דעקר קדושה עילאה מעשרא, ער האט אויסגעריסן א הייליגע העכערע הייליגקייט פון איר פלאץ, ושערי באתרא עבודה זרה אל זר, און ס'איז געקומען רוען דארטן אין איר פלאץ די עבודה זרה אל זר. מה אל זר כתיב ביה, אל תפני אל האלהים, זאלסט זיך נישט קערן צו עבודה זרה כגוון דאסור לאסתכלא באנפוהי, אין אזא פאל טאר מען אפילו נישט קוקן אויף זיין פנים, ס'איז א נייע הלכה ווען דו זעסט איינער אין כעס, קוק אים אפילו נישט אין פנים אריין, it's not good, ס'איז אל זר. פרעגט ער ואם תאמר הא רוגזא דרבנן, אונז פרעגן א גוטע קשיא, זעהן מיר דאך אמאל צדיקים תלמידי חכמים קענען ווערן אויפגערעגט, ווילסט מיר זאגן אז ער דינט עבודה זרה יעצט? זאגט ער ניין, מ'דארף קענען מבדיל זיין פון איינער וואס איז plain ביליגער כעס, ער ווערט אויפגערעגט ווייל איינער האט אים בארירט די כבוד, און נאכדעם דא א כעס ווען איינער דינגט זיך אין תורה אדער אין הלכה אדער אין השקפה און ער ווערט אויפגעפלאמט, ווייל דאס זאגט די תורה האט אליינס מעיד געווען אז וואס? די ריגזא דרבנן טב אי' לכל סטרין, דאס איז א גוטס פאר אלע זייטן, ס'איז א פייער, ס'איז א holy פייער. דתנינא דאורייתא אשא היא, צו דאך רעדן אז די תורה איז געמאכט פון פייער, ואורייתא קא מרתחא ליה, אזוי ווי פייער קען אנהיצן און אנבאבלען, ממילא א פייער ווען ער וויל לערנען קען עס ווערן אנגעהיצט, ער שרייט, ער וויינט, אבער עס איז נישט קיין כעס ווי ער ווערט אויפגערעגט און ער צעראסן, אויפגערעגט, נאר א כעס פון א הייליגע כעס דקדושה, דכתיב הלא כה דברי, דער אייבערשטער זאגט מיינע רייד זענען כאש, אזוי ווי פייער, נאום השם, אונטערגעשריבן אייבערשטן. האט מיין טאטע געזאגט אויף דעם, וועגן דעם שטייט תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, פארוואס? ווייל זיי האלטן אין איין אין די אין די וויכוחים וואס זיי קריגן זיי זיך איינער דעם צווייטן ממש געפערט טאקע, נאכדעם וואס געשענט מען בעט זיך איבער, מען מאכט שלום א גאנצע צייט, so קומט אויס אז זיי זענען מאכן מער שלום ווי אנדערע, זיי זענען מרבים שלום בעולם. און דעם זעט מען טאקע אז צדיקים קענען אמאל ווערן אויפגערעגט אמאל, עס, נאכדעם בעטן זיי זיך איבער, און דאס ברענגט א שלום אויף די וועלט. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות קריאת שמע פרק ב', פרק ג', סעיף א', היתה צואה בגומא עומד בסנדלו על הגומא וקורא, אויב די צואה איז געווען אין א גריבל אין די ערד, און ער קען ארויפלייגן די פיס אויף די לאך אזוי און ס'דעקט איבער, קען ער, קען ער, וקורא קען ער ליינען קריאת שמע, אבער והוא שלא יהיה סנדלו נוגע בה, מ'רעדט נישט ווען די סנדל איז רירט דאס אן, מ'רעדט נאר פון די גומא, ס'איז דא א גריב און ער דעקט עס צו מיט זיין סענדל מיט זיין פיס. היתה כנגד הצואה מעטה ביותר כמו טיפה. רוקק עליה רוק, ס'איז געווען א פיצי קליין שטיקל און ער געט א שפיי דערויף, איז רוקק עליה רוק עפר עד שתכסה, עס ווערט איבערגעדעקט וקורא קען ער ליינען קריאת שמע. היתה נטושת צואה על בשרו, ס'איז געווען א קליינע אין זיין הענט אזוי, או ידו מטונפות מבית הכסא, זיין הענט איז געווען אביסל א טראפ פארשמירט ולא היה לריח רע, מ'רעדט נישט אז ס'איז געווען אז ס'איז געשטינקען, כלל, מפני קוטן או יבשתן, ס'איז געווען צו קליין אדער ס'איז געווען אויסגעטריקנט, זאגט דער רמב ם מותר לקרות לפי שאין להם ריח רע, איז מן הלכה מעג מען ליינען ווייל ס'האט נישט קיין ריח רע, אבל אם היתה במקומה, אף על פי שאין נראית כשהוא עומד הואיל ונראית כשהוא יוצא אסור לקרות עד שיקנח יפה יפה, ווען א מענטש ווייסט אז אז ער איז נישט געהעריג ריין ווייל ער האט זיך נישט געהעריג גערייניגט, און טאקע ווען יא ס'איז נישט ס'איז נישט ער האט נישט קיין גוף נקי דעמאלטס, דעמאלטס זאל מען נישט ליינען, מפני שהצואה לחה היא, ויש לה ריח רע, ער געבט אבער א שלעכטן ריח, ממילא טאר מען נישט ליינען קריאת שמע. וכמה גאונים און סאך גאונים האבן הורים געפסקנט אז וואס, שאסור לקרות אם היו ידיו מטונפות, דאס וואס האט פריער געזאגט אז ידיו מטונפות טאמער ס'איז טרוקן און קליין און קען מען יא ליינען, דער רמב ם זאגט אזוי, זאגט ער אבער זיי וויסן ס'איז דא אסאך גאונים און אויך רב האי גאון און נאך גאונים וואס זאגן אז מ'טאר נישט, און דער רמב ם זאגט וכן ראוי לעשות און ס'איז גוט צו טון אזוי ווי די גאונים וואס האבן געזאגט און מ'זאל זיך מאכן זיכער מ'האט א גוף נקי פון קאפ ביז פיס. זאגט דער סעיף ב', ריח רע שיש לו עיקר, א ריח רע וואס האט א ממשות ווי מען זאגט, ס'איז א ס'איז דא א עיקר אויך, מרחיק ארבע אמות זאל מען שטיין אוועק פיר אמות פון דעם, וקורא דעמאלטס קען מען ליינען אם פסק הריח אויב ס'האט זיך אויפגעהערט דעם ריח, ואם לא פסק הריח אויב ס'האט זיך נישט אויפגעהערט דער ריח, מרחיק עד מקום שפסק הריח, ווילאנג ס'ענדיגט זיך הערט זיך אויף צו שטינקען וקורא זאל ליינען דארט קריאת שמע, דער ראבד קריגט זיך אין דעם און ער זאגט אז מ'זאל זיך דערווייטערן פון דארטן נאך פיר אמות און דארטן ליינען. ושאין לו עיקר, טאמער ס'איז נישט דא קיין ממשות, ס'איז נישט דא קיין עיקר כגון מי שיצא ממנו ריח מלמטה, מרחיק זאל עס דערווייטערן עד מקום שתכלה הריח ווילאנג די ריח האט זיך געענדיגט, די וקורא זאל דארט ליינען. גרף שדי, ועובר של מים הרגליים אסור לקרות קריאת שמע כנגדם, דא רעדט מען פון אזעלכע ביליס ווי מ'זאגט, ס'איז פאר די קליינע קינדער דארטן, ואף פי שאין בהם כלום, כאטש עס איז נישט דא אינעווייניג אין ואין להם ריח רע, ס'איז נישט קיין ריח רע, מפני שהם כבית הכסא, ס'ווערט אנגערופן א בית הכסא, זאל מען נישט ליינען קריאת שמע פון דעם. זאגט דער הייליגער רבי חיים וויטאל אין מס' שערי קדושה חלק ב' שער ד', אמרו רבותינו ז"ל, אין העולם מתקיים אלא במי שבולם פיו בשעת מריבה. א מענטש וואס פארמאכט זיך די מויל ווען עס קומט א קריגעריי אויף אים, און ער האלט זיך די מויל פארמאכט, אויף אים שטייט די וועלט שנאמר תולה ארץ על בלימה, בלימה איז צוויי אותיות, צוויי ווערטער, בלי מה, א קיין מוק זאגט ער נישט ארויס, מען טשעפעט אים, רויבט אים, קיין ווארט. רבי אבהו אומר על מי שמשים עצמו במי שאינו וכו'. ותנו רבנן הנעלבים ואינם עולבים. אההההההה. מענטשן וואס מ'פארשעמט זיי, איז זיי פארשעמען נישט צוריק. שומעים חרפתם זיי הערן צו זייער שאנד, ואינם משיבים זיי ענטפערן נישט צוריק. עליהם הכתוב אומר, והיו אהביו כצאת השמש בגבורתו. די מענטשן האט דער אייבערשטער האט זיי זייער ליב, זיי זענען אזוי ווי די זון וואס גייט ארויס אויף די וועלט צו לייכטן מיט איר שטארקע לייכטיגקייט. ואמר אליהו הנביא זכור לטוב, לעולם הוי עלוב לבני אדם, א מענטש זאל זיך אייביג זיין פארשעמט ביי אנדערע מענטשן זאל זיך נישט צוריק ענטפערן, ולבני ביתך יותר מכולם, ביי דיין שטוב מענטשן זאלסטו זיין פארשעמט מער ווי ביי אלע אנדערע מענטשן, דארפסט נישט ענטפערן, מאך נישט אריין, ברענג נישט אריין קיין קיין negative energy אין די הויז. אמר אבא אליהו זכור לטוב, און דער טאטע אליהו זכור לטוב, לעולם אין תורה מתפרשת אלא במי שאינו קפדן. די תורה ווערט קיינמאל נישט באוואוסט און קלאר, נאר ביי אזא איינעם וואס ער איז נישט קיין קפדן און ער ווערט קיינמאל נישט אין כעס. ואף אני איני נגלה, אל איך אליהו הנביא, איך טו זיך נישט באווייזן אלא למי שאינו קפדן נאר צו איינעם וואס איז נישט קיין קפדן. אשרי אדם מכיר ערכו, וואויל איז דער מענטש וואס ער ווייסט זיין שאצונג און ער ווייסט אז ער איז גארנישט, ביום המיתה נגד עיניו, און ער שטעלט זיך אייביג פאר פאר זיין אויגן די טאג. וואס ער וועט אין דעם שטארבן, ויודע שהוא לפני הבורא יתברך שמו און ער ווייסט אז ער שטייט אייביג פארן אייבערשטן, די פאר ווערטער פון די לעצטע ווערטער אשרי אדם מכיר ערכו, דאס איז נישט פון רבי חיים וויטאל דאס איז שוין פון די חידא, חידא'ס יארצייט coming up נעקסט קומענדיגע שבת, so זאגט ער אזוי, געדענק דאס איז א וויכטיגע זאך זאגט ער, די אלע זאכן טאקע זייער אמת, אבער אשרי אדם וואויל איז די מענטש מכיר ערכו ער קען זיך, ער ווייסט זיין אפשאץ, ויום המיתה נגד עיניו, וואס מיינט עס, שטייט אין הכשרת אברכים, הכשרת אברכים פון הייליגע פקלונים קאמף פיאסעצנא זאגט ער, אז ווען א מענטש זאגט יום יזכיר ליום המיתה מיינט נישט אז ווערן depressed און טראכטן okay גיי שטארבן און finish די ענדיגט זיך לעבן, זאגט ער ניין, דו טראכט וויאזוי דו ליגסט דארטן אין די מיטה און דיינע קינדער ארום דיר וויינען באוויינען דיך, און דיך אוי וואס וואלט איך געקענט טון ווען איך האב ווען נאך איין טאג, דאס איז דיין טאג! וואס וואלט איך געטון איך קען נאך לעבן וויאזוי וואלט איך עס געמאכט אנדערש, יעצט איז עס! יזכיר ליום המיתה טראכט פון דיין יום המיתה און אז דו האסט עס נישט, דו האלטסט נאך נישט ביי דיין יום המיתה, ביסט נאך יעצט דא, so וואס קענסטו יעצט יא טון, דו האסט, ביסט נישט ביי דיין יום המיתה, so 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 let's do it. ויודע ער ווייסט שהוא לפני הבורא יתברך שמו, וזוכה און ער דערמאנט זיך שנותן לו חיים לעבדו, ער האט דאך אים יא געגעבן לעבן, לעבדו אים צו דינען ולעסוק בתורתו און צו קענען לערנען תורה, נוץ אויס יא די צייט, דו ביסט נאך נישט טויט, ביסט נישט אין ארון, דו ביסט לעבעדיג, ביסט אין דיין קאר, ביסט אין דיין truck, ביסט אין דיין באס, דו ביסט אויפן וועג, דו ביסט אויפן וועג, ווארטסט אויף א hitch, ביסט אין א hitch, ביסט אויס א hitch, ביסט ארבעטסט, די אלעס, די זעלבע זאך, ולעסוק בתורתו זאלסטו ווייטער לערנען תורה, אין היינטיגע צייטן איז שוין אזוי גוט, אזוי גרינג, ממש דו קענסט באקומען חיים, שנותן לו חיים, ער געבט דיך דיך לעבן, און וויאזוי חוקי חיים, ער געבט דיך די חוקי חיים, נאכדעם וואס דו לערנסט חק באקומסטו life, וכן הוא עושה, און ער טוט עס נאך אויכעט, ודאי, אהוב למעלה איז ער beloved, אויבן, ונחמד למטה, און ער איז אויך באליבט דא אונטן אויף די וועלט, והשם עמו און דער אייבערשטער איז א גאנצן צייט מיט אים, ברוך השם לעולם מן העולם אמן ואמן.